Humble beginnings. All the languages that you speak.
Ia le whaatua o ia lolo fai so se tangata. Ia aua ni tanmia lau whaaloala. Ia suma lio leo le langa le ni. Ma ia mana tu, ia whaamua mua le tua leo matato te whaina. Awa, pene te le tue fo e mai i ono whanua na no wale. Ia aua ni tamu. O oi o le Samoa moni. O le a tātou ifo matalo I le tua. Ua paliu atu nei le tau afiafi.
Ona mātou langona lea e whaasifo atu la mātou whaafetai ma watu le vi inga a le whaamanu le lawa fio. O lawa fio le atua tama o le alu ma le nganga paia. O lawa fio nei mātai au. Whaafetai tele le atua I mea uma. Na mātou whainga malanga umi le nei tausanga. Le nei wa mātou wo o mai si ui o le toe masina. Ona mātou whaafu I leo lo lava vi inga. Awa e mamalu lava la wafio. Whaafetai lo tamau ainga whaale tini. Whaafetai lo tamau ainga whaale ngana. Panga lea e se I mātou o lau whanau. Tele o mātou leanga I le nei tausanga. Nā kua I atu. Le sa tau o le manu malo. E ngalo ai o mātou leanga o. A fio mai whaatasi mai la mātou ngā luenga le nei a fia. Tau longolongo ina ma mātou wofo ina atu. I mwhai ei ona mātou whaasoa I la mātou ngangana. Ina ia mātou langona ai. Ni ala o lau whaamanianga. Ina ia watu ai I la wafio lo vi inga. Ai aua ni iai so mātou vi inga. Ai o mātou maua. Le nganga o le whaafetai. Le whaatu e senga ma o mātou mana. Whaamanuia mai la wafio ia Samoa. Ma le nei la langi atua. Whaamanuia mai la mātou pua kalame le nei a fiafi. Ona lou lava swafa I Yesu. Amen. Ia, o lea ua te ai matau sa ia ua te a fui lapalapa o malo, pe on tau whaafonga mai ai vi inga, ia mai powi ua I New Zealand, I le sunga le whaafeangainga, ia nove vai la au, ia mare, di ufonga mali o le au whaipesa le e ka le sia e whakasa, moli atu aile ngang whaafetai le nei tūla, ia ai manatu, ai le whaas, sololoa ia le tātou po kalame, mo na whaamalu atu, ono le aso ana nafi le afiafi wa le whataunu ina ai le au nanga. Ona o nisi foi e pei ona iai si whale tonu lai titi ona o tūlanga pei ona iai le motu sia o le paua I le neitu. Ia wale whai ai ia o toi ola mai ia o whai si lewa le afiafi. Le mele o toi whaua tuai nei le au nanga e wha malulu atu wa sa iai foi ia le au nanga sa a pena ona iai el tama ia petelo ia ai mese foi o le tofa ia sangala e pe o le la pokalame
mapu mai I whale nei I le aso ana nafi. Ia nei tu la ia o lea le awhauau ia le auaunanga sifofonga o le tae au fou radio Samoa ona o le lava mai foi ia le mai tai ia le whaifi au po ti ia mai tai o towin suluwali ia o lea walai ona o see mai ia whauau atu ona o lea ia nafi ia nei wa o mai le nei tu la ia mea la lea ia amatu ia whaatalo whaatu sifofonga o le tae au fou radio Samoa malana au onanga. E alatu ilana I le tauta ia I ngā luenga I tiu te mawhaiwa lo ma waa se lua li nei a fiafi le sunga I pole a fionga fo I whaatonu sunga I atula epa whaftai li usua ia malo o nei tangata ia ma te au au nā tuai o le nei wo o mai le toe masina o le nei tausanga vi ia le tua I mea uma fo ia te ia lon mamalu e pei ona tātou mua ai a wai whapena nei au au na au nanga mātou te o mua e awe whafo I le vi inga I le atua. Ion tātou tau whai pati la ia le mapo. Ia o ame umo le a tātou iai le fiafi mal nei po kalami whatalo whatu. I le pa ia mal mamalu wafia. Le pa ia o le tātou watunu. Ia le ngata I leo pa ia o ta māma tina mātua. Ai maise au ona le atua. Ia o lo lātou tala whauto. Ia a wā lawa se manui o Samoa. Ia ai maise o le lao e a fua mai maunga te tele. Se ia pa ia maunga iti. Ia o na whapea lea. Ia o le nā. Pe o na watu ai sa mātou wha malulunga I teimu sola. Ia au si maia. Tu mai lo au. Tu atu lo lima. Tātou wha talo wha. Ua soi fua mai le msia o le vai tau o le kiwisimas. Tātou ala langa ma fia whain mai. Sala whai pa ese. Au tai malelangi ma le pese. Patalo fatuai la wo nanga siko ponga o tai au po radio Samoa mai Mount Beach California nei malana wo na tau tai ya inga pena I te mai oi
Ia ole nā, pei mai le pese tātou te wheloa iai le nei aso, ua soifua mai le Mesia. Ia. E manatua o le ne ono le nei vai tau, a matanga o le tātou fōlaunga le nei tausanga. Ioi, a whātia, pei ona iai le moana ngana, ia. Tātou te sāwalia pea, ia le soifua ma le olanga nei, ia a o mai taimi o le whaingata, o le wala au o le atua. O le mea lea mātou telton, lei umawai atu le COVID o le alawa o lo whanga solo pea, ioi, ai tautua nā pea, ioi, le au o nanga, pei o nā watu ai se tua lalo a le soifua malolo ina, le ngata isi o tātou atuno, ia o le nei fo i vai tau ma nei lau langi, me o lo alala ai, ia mapapa au ai Samoa, ia tautua nā, vai pele tui, ia e maise o nisi o fuafuanga, ia langa o lea uo mai, ua sau mal fulu, ia ua le loa le tuai ngā fulu o lea ua iai, ia a ia tu mau ma whai tete. A ta fo i lea o e o maua fo i mai tu mau, o le tino, ia mai tu ngā fo, ia, e ua lau tau silafia, e le to e tō lau lau ina atu, ia ai mātou te man, ia le ai o lea lava o lo alu pea, ia le maliu, ia ma le oti o mau ai le soifua, ia ai pule lava le tātou ali i mo le tātou whaola le tātou atua, i lo o tō soifua ma si o mātou ola. E o nei vai tau, ia o tele e o whai ilangi le wholaunga, ia e mana tua ai pea nei o tātou ainga, ia e maise lava o nisi wo o iai le nei vai tau, e mana tua ia mo le atuai whamaisenga i le tasifo i uso, ia lau sunga i whawhiangainga ia pepa tawau, ia malwhal tua, ia ono le wala au le tua, te tasifo i le whanau i Samoa, ia mātou te manatu, ia o lo iai pia le nganga o whamaisenga, ia maise o ainga, ono le wala au le tua i le whanau, ia loto tele, ai maise foi o le tua tele o i lātou, o iai le wala au le nei vai tau, ia mātou te tonu e le lava mātou upu, ia na o le tua e mwhai ona ia mai o le whamaisenga, wai pei lawa upu e masane ai, ia amu ia e whaanoa noa, au wai whaamawhan ina i lātou. E ua maali liu toa, ua mau ai le taua. E pese lea, mātou te mori atu ai, e lātu le sifufonga le au au nanga, le sifufonga le tai au fou, mai lang pi te California nei, e mātou te mori atu ai, ia le nganga whaamaisenga, a whaamawhanwhananga, e lātu i lana au au nanga, tau tai iai, i ngā luenga i ti ute ma whaiwa. Hei mai tui eri tui alpeni, e mana tua peo e. Ta si o whātunga, wole vai tau o Christmas. Nanga whaamawhanwhananga. Dene Kirisimasi, o te mana tua pea lava oe. Mana tua pea oe, ilene Kirisimasi. Ewe ina whaingata, ua misia, Folina patata se aino ilo fatu o iawe tafieva aiatu atonu ea ise aso Italiai ola utatalo mana tua bea
pea oe. Il nei vai tau al ki visimasi. Le au ona le ie ma le wha maoni. Uru whale mai ai le fia o lori. Whātalo whātu. Ia I lātou o maua mai I lunga o le tātou mawhutanga le nei tūla. Ia o le mau o tau swafa. Ia ai mā lor whātasi mai. Le tātou por kalame pe ona iai le nei au o nanga. Tau te ia I ngā luenga I tiu te mawhaiwa. Le mea lea. Ia. Ele mwhai lawa ona whaangalo ia maota ngase. Ioi, isi o tātou atu no, ia ai maise le nei lau langi atua, ia ai maise foi o tutonu a inga. O lo whaata o to lia ai, o tamā, o tina, ia o whanau, ia ai maise le loa. Ia toa tele o I lātou, o le ngata I whale mai, ia ai maise foi o tutonu a inga. Mātou te mana tua pea, asia singa pea, le ai au ngā fu le pese, whai lea maala e tau te to o manga iai, ma mara tu natu iai, ia mau tō whaafonga fo iai. E ala le mau ai seisi, whaasiawa. Ina ia mau ai le malosi, e le ngata I la le tino, a ia sili la le nganga. Mana tua fo ieu I whale pui. Ioi, e au ngā pere sasa ma le tā, puli tua mai ai, le leanga sai ai le soifuanga ma le o langa nei, ia ai tuli mata I le sa tauro. O le ala leo le whaaratanga, le maliu o le tātou o li o Yesu Krista. Me lea, ni o le pese lea, e mana tua I pēa, ma asia tuai a inga, whale mai, ma e pua ngā tia, ma e oi whale pui. Whai mai tui eri tawalapini, I owa ia ma lulu mai. Wisi mai a lau pāko. Tiho ponga o tai au fo, Radio Samoa, ma lau Piti California nei, ma rana o nang. Tau te ia inga luenga I tiu te mapai. Oh
e malulu mai ia o atu I maota ngase ia e maise o te tonu o ainga ia maua lo tau soifua ka taunu wai le whai unga le nei tau sanga I le alofa ma le anga le lei o le atua. Ia manatu o leo la tātou se mai a tātou whasalunga wha business ia pei o na iai le nei tu la ia le asia lea le vai lea ua masalu ua tausi la fia e le toi tau wha matalaina e iai la malana Charles ia o le Venus 28 ia a le vai lea ua whai mato o manga I le nei vai taimi manatua a tau sau asia o lo iai le tua tele e mawhai ona e whaaso ta iai o lunga o le YouTube o lunga o le Facebook ia po le wala au mai fo ilo tātou ofisa nei ia o inai maua ai ia le vai lea o ta o le asia ia e tasi o vai whaola tutonga e mwhai ai ona to e maua le soifua le ngata I la le tino ia e maise o totonga se I tulou ia a wā lawa ia lo soifua malolo ina ia ona I paenga ia e pe ona iai le tasi o bisinisi ia o le tau o le Paradise Supermarket Store o lona address o le tolu tasi West Lincoln Avenue I Anaheim, California 92801 iwa lua walu o tasi ia o le numero na o lana si ko telefoni fitu tasi fa 553 walu 550 tasi nei o onanga ia pol business nei o lo fatauteia ia pol o lo o ia ona ina le nei ba ia o le faltua pol maita ia Cristo aso au ia faso taiani il telefoni tele o loa mea tau Samoa ia mea tau lima ia la e puletasi ia ai maise foi o nisi o te unga ese ia e maua umai I e te pai e te fia moa le telefoni ma le address leo tau atu a fio ane talane au ia le ngatai leo le telefoni o loa pe ona iai nia o loa mai Samoa iai talo se tulou ia me tau mafa ia ai maise so se tu ainga o loa e mawhai ona maua e le nei foi Paradise Supermarket Store I Anaheim. Tasi o tātou vaenga I o le J&H Retail Sewing ia po le vaenga le ia mo meo ofu ia faso ta iane ia le fantua ia Jolene lafu lemu Asia po le telefoni tolu tasi o tolu lima iwa tolu walu lima fa. Fesiri telefoni ia ona tau mai la ia lea ia te oe o le mea o lo iai ia le whare o loa te awhiane iai J&H e lo mawai ula mawai so se ie mawai ia tōhinga uma wha Samoa e mwhai fo na sui iai ia e tautalinga ia e maise fo I mwhai o na sui iai la e puletasi o tōninga mafutanga te tele au e kāresia ia e maise foi o la e o tama pule o le safari ia po le tuinga foi le male ia faitanga tau mo fie ia e whaasio ta iane la telefoni tolu tasi o tolu lima iwa tolu valu lima fa ia o le si lea o le tātou vaenga ia o le e maua tātou koko Samoa ia e se furu tā la tele el koko lo iai nei el tātou ofisa nei ia mawhai ona e wala au mai ia pe o le upu e masa nei koko e ia e tupe Samoa ai whasalau le au nanga al si fofonga o le tai au fo radio Samoa ia wā lau le tautua ina o si o tātou atunu ia mafua o whātuanga o lo mwhai ona au ina mai o le mātou au nanga lea o le koko salu te titio o mai isi fua o le whātuanga ia mwhai foi la ia lea o na whasalau ina atu o lo iai le pepa meka o lo whasalau ina nei ia pe ona tau silafia e iai le taalonga leo le fitu o whai mai a Februari ia o to iai foi le au nanga lava ale nei ale le tio ia e maise foi o tama whanau tama tuai ia mal community foi e whai ona la tau whao ina tuai se mea lofa pei ona whaatino ina i le la tau sanga o tuana i atu ia
whātau tau pepa, wala au mai il telefoni 512-352-00 e maua ina le e olo e ai pepa e mawhai o na whaasota. Il telefoni foi lea, e mawhai o na e whaasota i mai ai le asia malkoko 512-352-00 fesili mol faltua i a soli ulale sua. Ia, o le desi vaenga, ia, o meo kau insua, nioi. Wa kama ngei o lea o ngā ia tunu nei, whape nā fu i tele o atunu. Ia te tau hao na whaile insua. Ioi, insua ai le soifua, ia e meise o tā penanga, ona o le nei wai teimi o tau ngā me uma. Ioi, a le alfina ngalo le tua, ia a wai iai sau sau, e tuu i alo mwhanau foi, ia e meise foi o ainga, ia pe atu ua le nei la langi, le nei la insua e ta, o le First Financial Security, ioi, po le whaapupunga, o le whaafasa, ia e ele lato main product ne o le IUL, o le Index Universal Life, ioi, te le ia o le nei foi au onanga, e mawhai o na loan, mawhai foi o na whao ngā a o e soifua pia, ioi, me nai ta umo me o le soifua a o e iai, e iai me ta o loan, a ola ina toi tutongi, e le tongi ina o lai wha wau lava, lau lava a saofanga i tutonu, ia ai wa fa ititia e fa pe na fengo meio insua ioi i tu pe paina e o iai le tausanga i mawhai ona mai ai ia ona mai le so swani a o i fa la fa fu se i fa pe ia matulanga ia pe fa i fa alon ia ai atutongi la e alu lava lau o ia premium pol vaenga le tipi lau insua ina ia fa ngo fi ai ona te wha awau, ia mo te wha tupula ia e mau ai e sa whanga. E foi la lato Death Valley, ioi. E te mia tupu e wha la pela o no whangtala ina atu e mwhai o na au mai. Nui pe tai lua tolu tau sanga, ia e mwhai o na wa ai, po le ale tūlanga ua iai lau sa o ngā, lau te ngā tupe. Ia e mana o foi e mai i wo o tis lima, afe pe fia, so sani mai iai le nei insua. Mwhai foi o na insua ai, ie o lo maua i ngase, ioi, ngase tu ngapu, ngase tu mau, ie e mwhai o na o iai. A o le au nanga lan nei, e soani i male asia, a wa a e latu a le pasia, e iai lale vaenga o le insua le nei, e soani ati oi, a e mawhai fu ona e tau whai e inu le asia, ina ia e pasia i me uma pei ona iai, a le pasia la oina, e iai lan vaenga le e lalo i fu longa pa, e te aia, e pasi ai oe, e mawhai ona e aluai le nei, insio whapseo tai, le tunga whaifiao ia, mta whawa tami whatilua, telefoni iwa fitu tasi, tolu o tolu, wha fitu tolu lua, o le telefoni lea alon faltua, siri, 5 o tolu lua walu wha ono wha iwa, 5 o tolu lua walu wha ono wha iwa, pe a fia malama, tele e au ngā poi i whanau a whanau, e maua ai el soani tele mole nei insua whaftai foi, ono o tātou maua le nei whaotang, pai el soani le soifua, ia a o tātou maua ai le nei vaitau. Ia o le vaenga mulmuli, ia o le vaenga lea ale V-Designs, ia po le o te maitai, po le whaitua foi o neina, o le maitai a viva, sua lalo ulu, e nofo o lo o amau, lato he kora, o nofta kora, ia o lana emaili, o le vdesign21@gmail.com. vdesign21@gmail.com, o lo ilunga o le YouTube, ma le Facebook, ia o lo iai uma, e mwhai ona e tanga iai, o lo iai ia whamtalanga uma, au lana au aunanga, o meta wata. Ioi, te whaafo uma wata tuai, wata o ainga, wata e mpai ona whaafo wina, e fui ala te opine, pe opine nei o aso maliu, mpai ona whai maua maele au aunanga, e po se tua inga skaili a opine, e wa isi pinge wa iai ngewa kei mi e pe whaafiku, e pe ia e maua umai i, e meise foi o penas, pe on tauti tanga iai, penas te tele, i o aso maliu, o aso fia, o aso whaunga,
ia malani atu mangala le luitu le na impai ai ona maua o nanga le nei foi vaenga ya foi e soswani ai ele lato ofisa i South Bay Long Beach, Orange Country, ia ma le telefoni lea le maono lua tolu wal fitu fitu lima wal fitu le maono lua tolu wal fitu fitu lima wal fitu ia e ai foi le na tiliva e mafai ona tiliva atuai pe abatu ai e fao atuai lo mota fai foi na meli atu ia ai o le na le telefoni le maono lua tolu wal fitu fitu lima wal fitu Pesili pe whaasotai i al tina polfaltua i a viva su alal ulu mo lea foi a nanga. Whanga mulmuli i al IPS Security o lato ofisa Santa Ana, California, o lato lala o lo iai Los Angeles, o le lipule o Pete Nonu, Las Vegas, o le lipule San Umi, San Francisco, o le lipule o Filling Out o te ima Florida, le lipule o Williamu. E whaasotai lato ofisa au tu, telefoni walu fitu fitu, lua o tolu whaunu tasiva, o nei au nanga o skulati, o lo lato ia o lo lato iai a wai a vana te tele ia o whawhiawhianga iai Coachella, CTC ia ma le tele o au nanga, a whiane iai o lato ofisa, Vesili, o lo iai o la ua o lo naina foi le nei au nanga, le sunga ia David Sai, ia ma le lii o moetai masina, ai fia maua se ngā luenga le nei vai teimi o Krisimasi, wala au telefoni o lo iai a lato, vaenga o lo skulati iai, le ngata i nei, ia o i Florida, e o fo i Kanata, ia e meise o New York maua, ma nisi o Miami, ia pe o lea fo o lo iai ia lato o nanga. Ia, le nā nisi o tātou pisnisi, ma o nanga e pei o nā watu, ia ai, langona lawa maua le mawhanawhana, ona ole au o nanga a te mariki, ia mai se fo i o alo mawhanau, o si o tātou watu nuu, ia matina fo i mawhalitua, o lo lātou maua, lea nganga e au nai, lea awasi o tātou watu nuu, ia male nei atu nuu o tātou au mai wai. Ia, mea la lea, ia o le pese lea Krisimasi, ia o le abawai ai a tātou foi pei ona whai mai, si fofonga o le tae au fau veiti o Samoa malana ua unanga tau, ta ia e ngā luenga i tiu te mawhaiwa, whai mai. Se me wā lesi mani, alofa anga o le Krisimasi. Tau ia?
Ia alo whaanga o Christmasi, ia le pese le nā wawai atuai a tātou whaasalonga. Ia manatu leo le a tātou se e loa i le tātou vaenga lea, whitau le lei ma le tātou teimi o leo o toi 5 minute, ia o le tātou pese ia mo alo whaanga, mo haso whanau, ia ai maise foi o nisi foi o alo whaanga e pei o na iai, ia la lea, ia mo le atu whaftai, sunga i le Vatami fatilua ia o le maua o lo i Samoa vai wase uta ia maua le sta whaonga fia sunga whai whiau ia e meise fo ia whasalau ia lau i le insua e whai fo o na au ona mai ai ia wase tātou a inga i nei Amerika ia maua ia se tā whaonga fia ia ai meise o le pese lea ia le mol mana o mai ai se leo ngai kanga kawa lofa so le ia alofa ia en fui mono ia ale pese lea wa e mana o mia momoli e o lo faanga ia NS ia si mai ala fa fonga ia ale pese la lea ma lofa ia moli atwai lo faanga mo lau mana mia ia NS ia ha so ia si pongo le taia fo radio Samoa mai lang piti California ni malala o langa tau ia inga venga i tiute mo fa
pese na mai Melissa Pen ia e mana tua i pea alofa en kui maono maona alofa anga whapitoa mona io a inga uma i Utah, Hawaii, Amerika Samoa i Pango, New Zealand ma Australia ia whapea ia Amerika nei ia melea en alofa en kui maono whaftai mo alofa anga e mana tua pea leanga lelei ma le alofa ia me la lea ia leo le tātou se e mai loa mo a tātou pese mo aso whanau ia a tonu o leo o mai le lisi o nisi foi o aso whanau e pei ona iai le nei tūla o le atatala loa iai ia tātou pese o aso whanau o aso fia aso anniversary ia e mai se foi o nisi o aso tautonga o le aso whanau la lea o taunu mai ia o le faltua portina ia lina tui falasai tuli falasa ia o le sunga portama ia Ellen Autangawa ia o le faltua ia lii lua taabao i Samoa ia o salamo tongia fiso ia o sunga le lipaifi au ia talamatau ia me se foi tu fine ia taliti ngā whaangalo ai maasu uso ia kopo lui ia moli mauteo ia me se foi o le ali o Trinity e fautanu mai ona matua ia Leaf Malina ia e meise foi ona kwempa ia fautanu ma le sunga ia Posa Ripley ma ona a inga uma i Samoa ia e meise foi Hawaii ia e meise le i Tutuila ia e meise foi o New Zealand ma Australia toa lea ia mo lo kantora ia toi fuataina ma sina ia lea o lona aso whanau ina nei vai aso ia manu ia tele lo aso soifua ia e wilawa ina whailangi fōlaunga asio tina ia e le whailawa o na ngalo lona alofa ia malona ngalilei ia e wilawa e nei taimi pe o na iai ia manu ia tele lo aso whanau ina ia mai inai u uncles ma aunties ia muitai ma China ia mese tai tuna ia ai mese foi ia peka ia afu teu filo ia ai mese foi tai ia manoa ia ele ngate leo uncles ia Williamu samifua ia mese foi o Sani ia machuli ia mase misi ia mo inga uma le ngate i Amerika Samoa ia meise o New Zealand ma Australia ia ai meise o inei Amerika ia whapitoa lawa ia mai lo kwampa ia tau papa aftiti sina ia manu tele o tō aso i fua ia ai simaia pesela leo aso whanau e whamanu ia tuai aso whanau ia i la tō nei tū la happy birthday manu tele o whanau le tama mai a Emma e teu manuia o tō aso soifua. Usi mai a lau whafo.
na mafuai. Birthday, ya manuetele o te wasa soifua, ya mai se foi o nisi o lo whaelunga ina o la te wasa soifua, ya toi masina o nei tausanga, ya mana tua i pēr le nei vai tau e pē o nei, iai wha maruru atu, ya e langa iai ana i vaenga ia pēo so whai mai, ya e pē o le nā. E pese la leo la tai natu a tes, es ya mai le vaenga leo le Pepe Christmas i mai le Vina Records, ia usi mai a lau whafonga tes, ia o alo whaanga ia, e pē o nei ai, usi mai a. Ui? Yes,
tau lawa o le Kirisimasi, ia o le pei lawa o nā watu nisi o whātunga, ia wai umalo fo le Kirisimasi, ia tātou le toi whaalongoina fo ia nei fo ia whātunga, ia e pei o le nā, le fo wai atu a maea le pese lea, le Kirisimasi, ia mo na ia anniversary, ia e me se fo i o nisi fo i o tulanga pe ona iai, ia ona tātu la ia leo le pese lea e pe ona moli mana o mai iai ia le pese lea ale whamanui atu ia le asa soifua ia e me se foi ona inisi o pese moli mana ia ala se tātu le pese lea o le Christmas party Samoa style mai coconut from mai tele ia a mai al pese lea ia ona so atu ai lola ia le maniso tātou pese au alofa. Ia e peila ona watu nei tula ia o le atoanga nei o le whasfulua tausanga anniversary ia e whamanui atu ai lau sunga teo ina whatonu ma ke usa ma le whaltua ia whatea pōtsano ia o lo i Samoa ia manui a tele whamna tuina lua anniversary i nei aso ia e meise o le ngā luenga le atua alofa anga mai le whanau ia Lucy, ia Matafia ina, ia ma le whanau, ia Amos Mafuta ina, ma le whanau, liki po te sanu mai San Diego. O wainga uma, i nei Amerika, ia ai mai se foi o Pango Pango, ia ai mai se foi o Samoa, ia New Zealand ma au se talia, ia manise o iai, mai le nei tu e whau le nei ke lope, whamanui tele o lua, la o lua anniversary le atoanga le nei o le fase furu ma le lua tausanga. Ia alo whaanga mai nei o ainga, ia ai mai se foi o i mātou i nei California nei, e le mwhailawa o na ngalo atu manui a tele la lua anniversary. Ia o le pese la lea o le ataina atu, o le Christmas party Samoa style, ma le coconut e whamna tuinai anniversary uma, o lo whamna tuina le nei aso, ia ai mai se foi o nisi o aso fia fia. Si ufonga le tai a fo Radio Samoa mai Long Beach, California nei malana o nanga. Au te ia, inga luenga i ti ute mawhaiwa. Eu? Eu?
Christmas. And every Christmas card I write, may your days be merry and bright, and may all your Christmases be Feliz Navidad, Feliz Navidad, prospero año, felicidad. Feliz Navidad, Feliz Navidad, Feliz Navidad, prospero año, felicidad. I wanna wish you Merry Christmas. I wanna wish you Merry Christmas. I wanna wish you Merry Christmas from the bottom of my heart. I wanna wish you Merry Christmas. I wanna wish you Merry Christmas. I wanna wish you Merry Christmas from the bottom of my heart. Ya, le pesele na fa manuia tuai anniversary ya me se foi o nisi foi o tulanga pe ona yai ya le Christmas party Samoa style ma le coconut from Vaitele. Ya, le pesela leo la tai na tunei ya pe ona mai ai foi ya nisi foi o alofanga ya pe ona moli mana o mai ai nisi foi ya wa lava ya le la tau mawhitanga le nei tū la le fiafi. Ia ona waso fia ia e mai se fui o tau manga, ia o si mai ala u whaafonga, ia le pese lea o la taina tu, ia a wā ia le whaamna tuina o le 5 tausanga mo le tuafine o alofa tunu ofi mai fasto uta o lo whaamna tuina i le so, ia mai i South, i Matu, i Jordan, ya el pese amo mo sewa ya famanuia famautu i South Jordan Utah ya ole si foi el pese lea mai a Sarah Smith ya pese lea ngalo i ola le feangainga mai le puni ala va ya usi mai ala fa fon Sarah Smith ya mo le pese lea pe one mo le mana au mai ya famanuia tele ya so soifua mai se o aso ene vesu ia ma aso foi fai poi pom so se aso fia wala atu i pati ia awa ia le vaitau al ke visi masi matau sa po sifu po maltai a fo radio Samoa mai lang piti California nei malana onang tau taia inga luenga iti ute ma fai wasi mai alo fa ui Sautani
If I low no
Ia, le pesele nā Sarah Smith, ia, pei o na whaatau sangaina, ia e mana tua ai pea, ia le nei vai tau, o a lawa tui ngā mawhaingata, e le mawhai o na whaatea te esena, sei wa ngana le wala au a le tua. Ia le pesela lea, mai love, vi pei o le peselea o lo mol mana o mai ai, ia mole popa ia. Ioi, ia lea o le auswina atu e sai Frank, ia ma SJ di magu. Ioi, le peselea pe o nei mole mana o mai ai, ia mai a lea ia un tau pai lola ia lea e tau alunga atu le tātou whaamoemoe o tātou pese a so whanau ma pese awa lofa ia a tātou se e lo mo le tātou waenga muli o tātou tala wha pisinisi o i mai Samoa ia ona tau ni lea ia lea mo le tātou waenga muli pese la lea ia usi mai a popa ia Ponga tai a fou radio Samoa mai na Fiji California nei marana o na tauta ia ngā luenga i tiute mawhai.
Ia, le popa ia le nā, io o lo tātou walo atu iai, ia wāl whamnatuina, o le nei vai tau ua tūrata mai le si ui, i le nei ki wisi masi, ia e maise o se tau sanga fou. Me lea whamanui atu i aso whanau o aso anniversary, ia e maise fui o nisi o aso fia, ia ale pese lea a me lia whamoana, io e lo o manatua i le nei vai tau, whai unga o le tau sanga, a whai o iai nisi, ia o manatua la tau mana mea, o lo o malanga, ia e maise fui nisi, ia o lo o whea ngai mga luenga, ia e maise fui o nisi, ia o motu sia le maputanga, ia le pese lea a me lia whamoana, e moli mana o mai ai, ia wale nei tau sanga, ia a wā fōi tūlanga i pei ona iai. Whai mai le 5 star, my sweetheart. Sipo ponga o tai au fō, Radio Samoa, mai Long Beach, California nei, marana au na tau taia e ngā luenga i te ute mawhai. My sweetheart, you're so far away from me. I return to you. I love you so. My sweetheart, you're so far away from me. But I return to you. Just wait for me. I drove so many miles across the sea, so far away, so far away. I can hear my sweetheart crying. She's crying for me. She's calling me. She's calling me. My sweetheart, you're so far away from me. But I return to you. I love you so. My sweetheart, you're so far away from me. But I return to you. Just wait for me. My sweetheart, you're always on my mind. Even though we're far apart, there'll always be a place for you in my heart. My love for you will never end. So wait for me, my sweetheart. I'll be back in your arms very soon, my sweetheart. My sweetheart, you're so far away from me. But I return to you. I love you so. My sweetheart, you're so far away from me. But I return to you. Just wait for me.
Just wait for me. Just wait for me. Ia, le nā sa au tau whaafonga, se tasi fo o whaafiafianga e pei o na watu ai mo o ngā lofa, mai sweetheart. Ia, pese leo le a watu le nei tu la pese mai ki whai mai RSA, Island Beach. Si mai a lau whaafonga si whaafonga o le tai au fo Radio Samoa, mai Long Beach i California nei, ma lana au nanga. Tau te ia, i ngā luenga i tiu te mawhaiwa. Ui, ui. Yes, man. Let me take you to the island of Samoa. Oh yeah, oh yeah. Hear the sound of music echo in the air and coming to you, oh son. Lovers everywhere, people started dancing. Feel the summer wind, come join celebration as the RSA boys sing. Olé, kumbaya, sing on, sing out. Go limbo in the moonlight and the bongos from afar. Bongo beat, bongo see, bongo sing for you and me. Like lovers in the night, dancing in the summer breeze. Baby, don't you worry, just put your hand in mine and say you always love me. Every time, close your eyes, we can be together. Forever you and me, we'll be happy ever after. That's everybody sing. Oh, let the kumbaya, sing on, sing out. Go limbo in the moonlight and the bongos from afar. Bongo beat, bongo sing for you and me. Like lovers in the night, dancing in the summer breeze. Tonight it seems so endless, you came to say goodbye. So there's no stopping to see. Let's dance until we die. See that body shake. So to the jungle beat, and you can be my angel. That's everybody sing. Oh, let the kumbaya, sing on the senora. Go limbo in the moonlight, and the bongos from afar. Bongo beat, bongo sing for you and me. Like lovers in the night, dancing in the summer breeze. Everybody, everybody, rock the boat, everybody, rock the boat, everybody, everybody, rock the boat, everybody. Oh, let the kumbaya sing on the senora. Go limbo in the moonlight and the bongos from afar. Bongo beat, bongo sing for you and me. Like lovers in the night, dancing in the summer breeze. Oh, let the kumbaya sing on the senora. Go limbo in the moonlight and the bongos from afar. Bongo beat, bongo sing for you and me. Like lovers in the night, dancing in the summer breeze. Like lovers in the night, dancing in the summer breeze. Like lovers in the night, dancing in the summer breeze. Ia, o le pese le nā, e pei o nau tau whaafonga mai ei nisi o pese mai le Island Beach, mai le RSA i o lea nā watu e wai le tātou whaamui. O lea tau lunga le tātou whaamui mo le nei tu la la fiafi, i oi pese asu whanau, i o pese asu anniversary, pese asu fia. Ia, e mai se fo le tele o pese o asu pāti le nei wai tau, ia pāti le lei, pāti fia. Ia a maua lole o nā, ia pūlou lole ia afu. Aua ni tu e alu se mea, i nei te ua e la wea. Ono le nei wai tau, ua tele wha mai o le COVID. Ia o le mea la leo la tau lunga tuai le tātou
Po kalame waso fia ia ma le pese le fai mai greatest gift of all. Ole me alofa. Mole Kirisimas mai tini o tau sala vui tupai ia masire viwaris. Whaamanatu ina ai. Siku ponga o taia po radio Samoa mai lang piti California nei marana wonanga. Tau teia inga luenga i te u te mawhaiwa. Whaamanui tele o te waso i fua maso fia. So se tase paanga mai tai Risa Urupano Ioane mai Las Vegas. Hewi, manui era Christmas. Dawn is slowly breaking. All friends have all come home. You and I are waiting for Santa Claus to come. There's a present by the tree, stuffing on the wall. Knowing you're in love with me is the greatest gift of all. The bar is slowly fading. Children sing the end. All the gifts are waiting for children everywhere. Through the window I can see snow begin to fall. Knowing you're in love with me, the greatest gift of all. Just before I go to sleep, I hear a church bell ring. Merry Christmas, every Merry Christmas is the song it sings. So I say your son, for reaches great and small. Peace on earth, goodwill to men is the greatest gift of all. Peace on earth, goodwill to men is the greatest gift of all. Peace on earth, goodwill to men is the greatest gift of all. Ia, manui tele o te waso soifua, ia maaso fia pe una iai le pese le nai tau alungai le tātou vaenga mua whai mai o mea alofa mo le Krisimasi mo outou uma. Po le great gift, a gift of all. Ia, o leo le watu o tātou news, ia a mai ia tātou long pui ali mai foi poa me o te tupu se o tātou atunu. Ia mai a lea ia ona amatu lola ia lea o tātou vaenga muli ia manai pisinisi e toe fia whaasalau inatu ia awa lawa loto silafia ia awa ia tūlanga e pei ona ia usi mai a lau whaafonga ia o tātou news ia mai Samoa. Fatala fatu si fonga le tai o fo mai e pia mana tamua le fo itula. O faita waso ai nei mai ale nei fo ito sanga. Ai lo fanga solo pea ia to sanga faltu pe le malo pe tai. Na tatu tutu li loi na lava ia le mata pulea. I fanua tau estete tau si le malo.
Lea na iai lona tulanga whaale tonu ia na tupe maua, ma tupe whaalu. Ntato whasingi ai le fionga le Minster, le fionga la au le maria toa le wotea pola te vau Fosi Schmidt. Tātou mai te tonu, te le whare tonu o iai este tausi, na e te tau whamteleina. Nā mai tā rafu, ia mai te leo whare tonu e ana i atina e lo whaatulanga. Tonu mai roa abe loa le ta i masana wafi, ta i ono masina, i tātou wai paketi. Ono masina mawe ta i masana wafi whai, mai o mai rā tātou paketi muli tau sangane. Como funta a ver isto que faltina. Mas ele tanto no lá o ele suina de yatina. O le foi fatua mata na tua feina instructor o le foi na bem. Fatura mai a wala e manager ta fatua. Mo vai e foi nisso tu lá na pena ele ma. Me ia me pai mas. Mas se tu mane na mau mai ta tu feina na no fo. Tu ele foi fatar valeu. Ono tulanga la bato kulema, o fatino lishi o fufonga lishi, e o lefa solo tenine ai. O le tumaruma la mai o kulenga ono tulanga o tupe faalu ai ritu no mai. A temine wa yeto tinonga wa yenga lenga wa anga numero fa lea. Mai le muta ela I o fa solo peto manga tona o mane le tausofo. Le fionga Minster, me tau ile ele o stete tausi a Samoa, ile tato fatal noanga. A inisio tala, o fatatali ele tamai lima sulfitu tausanga. Lea sa manu aile tulisi talulona abeta vale fatamala. O tamale o moni ele o leo abeta vale fatamala. O mafua ile manuanga. O le fala blave tau tabale le na tupu ino fuali ilmasinente nei. O masalomia na totope atul tamale pu eleva amo savai. Ma ia pasi ai ni tabale. No otwai ina tupu fala blave lea. Il famsalanga mai leo le tulisi pol tangata si mai fafo. Lea na manu a mai fale trono pe unta ol komsina. E fionga au pa au no Tino Filippo na ufsingia le tio polinsia. Sa no au pa au lua tabale na tipi ele tama o ta lunga. Ai ole tabale na fe ma feto ai loa. Wa atofa le so sulfa o fe poali lu o tolu. E tula ia le apeta bale o moli e tali lona molianga. Le apeta bale fa tamala wa fua ai se manuanga. E toi tasili se e lo toi on whaelea se e whaptoa mō pa ang whai telefoni Vodafone o lo ta alo le ta alonga o le Vodafone Marys Independence Mega Raffle. O le ta alonga le whaptoa se ilon whailonga autu o le fo Raptor luo o lo tolu le asus fulta so January I le tausang fo. Whailonga autu e fia il piki apu Ford luo o lo tolu le whaptoa tau no mai le asus fulta so masina nei. Mai si whaalonga whaopopo pe o le se fulu a whetala 5 fetala ma pepa tala o loa ta 5 se lau tala. Ma o loa nga waa o mai ele au fai telefone al Vodafone. Ia wano tasi tala mo le tuli loa ina lava leo se ili ngā tupela sosio marisi sanga to Yosef Tuai. Ai o le itula es fuluta se la solula le vaisu nei. Na fai ele se ilo nai va mal masina le nei o te se ma ilo ofisa autu o le Vodafone. O fai longa ia o fia ai fai longa tupeta i lua se lau tala mo tangata e to o faa. Male I jad se lau tala mo tangata e to sas. Chef's Choices Compo mo tangata to olua mai company si ato al alik. Male whailonga autu o le Culex Hybrid Oven. Male akai 40 Smart TV e whaalwi na ili lua afi whase lau 5 fulu. Na sau niele company al SAP. Male pando 5 futala Amerika. Lena mo e te mkisa Jessica Welese mai vai te leuta. O lo numera silia la vale a whai o tangata loto le whakasa. E kalesia whaapotonga Kirsiano Samoa. I lo tātou atanu. Whātu sei whaamau le ofisa whai numera whaamawina. Po le tusi ngai ngoa le tamai nei o le lua whenua tasi. Tangata loto e whakasa e 5 fe. Whāsera o sfutasi. Tulu atuai pero na lua ati ai. Le totele o tangata loto le kalesia Katoliko Roma. E tolu sfurono afe. Iva se la umleono. Lona tolu atu yaile kalesia. A Yesu Kiriso le aupa ia waso e ngata ai. Po le lotu mamona e tolu sfurono afe. Se la ulima sfuriva. Lona fale kalesia metutisi. E lua sfurfa afe tolu se la sfurvalu. Lona 5 le Assembly of God.
e lua sefulu afe fitu se lau tolu ma le tolu sefulu tasi afe valu se lau iva valu o isi tapua inga lotu o le aulia lotu e na se lau tolu sefulu lua. Mai le faitawa whaile e lua se lau ma le 5 afe 5 se lau 5 sefulu fitu o tangata o tātua tunu o iei nei. E se lau malfa afe valu se lau 5 sefulu tolu wali. Se lau afe fitu se lau malfa ta mai tai. Lua se lau malfa tolu se lau tolu iwa tangata anu Samoa. Afe lua se lau sefulu valu. E le on tangata anu Samoa. O le aule fai poipo se lau lua sulfa afe ono se lau fatasi. O ngali fai poipo e ono lua afe tolu se lau sultasi. O ila tolu o nofo eli fai poipo se fulu fafe lua se lau male lua. Tangata nofo fua o mali lio la to teito lua. E 5 afe fa se lau ono sefulu ono. O ngali I ua tete afa afitula fono e afe fa se lau sefulu iwa. Ai o ngali I ua tete a e afe 5 se lau sefulu 5. I fa maumaunga o le tusinga ingoa lona sefulu tasi lea. A Samoa talu ona tuto tasi. Talu mai le afe iwa se lau ono lua. Mai le lua se lau ma le 5 afe 5 se lau 5 fitu. O le faita wa fai. O tangata mafale. Ma faalau loa ai le amatanga o le vai sonei. Nei loa ai na le iwa afe 5 se lau fitu sefulu valu. Le faita wa fai o siti ai. Talu mai ia le tusinga ingoa. O le lua afe sefulu ono. Sai se lau iwa 5 afe iwa se lau fitu iwa. O le situ singa ingoa le afai e lua afe lua sefulu ono. Mai lo valo ia le whaawawa I peo na sitia. Po le tupu lea. O le awhai o tātou tangata. Ai mo le teimi nei o numera silia le awhai o li. Se lau mal wha afe valu se lau 5 tolu. A tutai tamai taina se lau afe fitu se lau mal wha. Le tautua lau si fonga o le tai au fau mai Samoa ma ana tamua ai manuia tau manga o nei fo iaso. Ia, o le nau o tō whafonga I se tasi foi o tui whasalau foi al tātou ala leo si fonga o tai au fau o lo o I Samoa. Ia o le faltua po le afionga ia le lua amsene tanielu. Ia manisi o le poti o mea o tutupu. Ia ma mea o le atutupu ma mea o tutupu si o tātou watunu. Ia sau se taimi ia ona tau whaila ia le oto atu ina ia mwhai ai ona sila fia o tātou leo whafonga al tātou watunu nei tūla ia tūlanga fo I pei ona tūla I mai ai ia ana inisi lea o vaenga mulmuli lava ia ona tau whai atu la ia lea o le tātou vaenga I pei ona iai ia ai mese fo I o le tātou tala mai vai whanua. First Financial Security, FFS, or the main product, IUL, Index Universal Life Benefit, and whai ona loan whaonga a ola pea. Te leo insua I pe ona iai, tasi leo o onanga, ia o se tamali I foi, ma se malona faltua, ia o Samoa lia lia, e o lo tamo whai a wā, ia se au onanga, e mwhai ai ona mawai le insua, e mwhai foi ona whaonga mo whaalawe whaafuse. Whai ona insua I la tō e maua I mai tū mau. Ia whaasio tai ia le whai si au ia po le mai am tā whaava tami whatilua po le whaltua ia sewi whatilua telefoni iwa fitu tasi tolu o tolu whawhitu tolu lua. Iwa fitu tasi tolu o tolu whawhitu tolu lua. Ia po le whaltua ia sewi 5 o tolu tolu lua walu whaono whaiwa. Ia nasi leo vaenga I pei ona iai ia le ngata foi lea o le falsusui ia mo la e o le J&H Retail ia o le telefoni tolu tasi o tolu 5 iwa tolu walu 5 wha Sili mo le faltua ia po le tina fo ia Jolene lafu le mu asia o ia e ona ina le nei falsusui son tele mo e malo wainga su ia so se la e ia ai mese lava o puletasi ia o ia faitanga ia mala e lava o tama ia manisi lava pe ona ia e mo fo I ula mo fo I so se mea sa mo e mo ai fo I tutonu I o sei ia o puletasi ia manisi fo I lava o ngaluenga taulima ali o tātou atunu afane J&H Retail telefoni tolu tasi o tolu 5 iwa tolu walu 5 wha. Ia le ngata fo I lea ia
o le Paradise Supermarket Store. Address Tolu Tasi Tasi Tasi, West Lincoln Avenue, Anaheim, California 92801. Iwa lua walu o tasi, le zip code le na. Telefoni fitu tasi fa, 553 walu 5 o le supermarketi. Kele o lo mauai. Awhiane iai, mauai so se mea sa mo e te manau mia. Ia wala wale au onanga e pei ona iai o lo iai foi nisi foi e pei ona manau mia. A whai su entus pa ia foi se lo matusi ia ma. Au onanga wha pena e maua uma supermarketi lea i le Toltastasi West Lincoln Avenue, Anaheim, at West California, i walua walu o tasi. Telefoni fitu tasi fa, 553 walu 5 o. Fitu tasi fa, 553 walu 5 o. Fesiri mo le fantua, ia Crystal aso au. Tasi o te maitai o lo ia nina fo le nei fale o loa e pesoso ani tele mo o tou. Ia e mai se si o tātou atunu o lala i nei i California. Tasi ia o vanga o le viti sain, o le maitai ia por fantua ia viva su ala ulu ia o ia lea o lato headquarter in North Dakota. O le emaili vitisign21@gmail.com. O lo iai office South Bay, Long Beach, Orange Country, telefoni 5 tolu walu fitu 5 walu fitu. O lo lato ngā sia ia mea ta wata e mwhai o na tue whale leia wha matango fie a ta taito tasi a ta ainga o ato whai pui ponga tos tuai a ta whai o na e wha sota i ai. Ma o pine wha maliu pe o pine ia o lo tau tanga i mai ai. Ia e mese o nisi o pine. Tele a tuai ngā pine mwhai o na e tala noa wha sota i e fisoa soan. I ai fui panas. Me iolo iai ia penas te tele wa aso fia aso whanau ia ai meise foi o nisi o aso whapitoa e pe e mo foi la to lanyards. Io e tamai e luai tu o nel na empai lava ona ngausia pe a e whafisili iai fisili mo le whantua ia viwa su alalo ulu telefoni 5 tolu walu fitu 5 walu fitu. O lo iai ala tu whasalaunga o lo iai lunga o le YouTube whaapea foi e Facebook e mwhai ona e mawai e mwhai ona e vili ai pesoa soani mo oe IPS Security tasi ia o vaenga o le skula ati e o nei San Ana, California ia la te o la o lo iai foi nisi o vaenga pe ona iai Los Angeles o le lipule ia Pete Nonu, Las Vegas o le lipule ia San Umi, San Francisco le lipule ia Filling Out o te ima Florida le sunga le lipule ia William Fafsio tailo lato fisa autu walu fitu lua o tolu whao no tasiva lato ia lo iai au nanga ia wakon seti e pe Coachella ia mese full tisi CTC ia manisi lava au nanga lo lato mawai ia le skula ti o la ua ia e pe ona avea ona o nei foi pisinisi le sunga ia tewi tsai ia ma le li o moe tai masina a fia maua se saunga alwenga le nei vai tau o kiwisimasi a fiane lo lato ofisa telefoni lana mwhain whatumu esa o pepa ia a wā fo inisi o ngā alwenga e pei ona e fia mana umia ia me la lea ia o nai whasalalunga ia e pei ona tuatu ia a wā lava ia sio tātou atunu o lo latou langolango ina foi ia maau nanga ia a wā lava foi ia tama whanau o Samoa o lo ia ia latou pisinisi nei Amerika nei ia miso California tele foi nisi ia whasio tai mai o tātou ofisa nei ia e mwhai ona whasalalau ina tuai maua le Asia io e le vai leo le Asia pe on te fas hailo atu Asia ia malana Charlie ka o le Venus 28 ia e maua foi i nei mal tatu koko Samoa es full tala io e koko oe ia Samoa tupe ia e fasala lau ele si fo fonga o le tai au fou ia wase au onanga mo si o tatu atu no maua foi o lo ia il tatu pepa meka o lo fasala lau nei ia wala wase au nanga wa tama whanau ia mo le fitu o lo malanga mai ia wa ia taalonga fo ia me kenei e mātou te leo hostinga i mena ia tau silfia
a o se au nanga lava ia ma se tape nanga tuina atu i o lātou liwa e tā e awa lava i a tape nanga ana i alu ma whanau taua se me whaitau ane ai ia whātau sau pepa meka whala au mai telefoni le 512 te olu fitu o no lua whala au mai le whaltua po le tina ia soli o lale sua e mwhai o na whaaseo ta ia tuai ma whalau i loa tuai ia nei o loa ia ma nei fo i whaasalaunga pe pepa meka pe ona iai ia o le mea la lea ia o le nā ia le tātou launga fo i o whaapisinisi ia a mai ale pese lea ia ona tātou walo atu lomo le tātou waenga muli muli wa tala whia ngai whai mai o le tala mai vai whanua le pese lea mai le waewa le pese Christmas le po file mu Ke mo foma o tai a fo radio Samoa mai Lampeter California del malana o nga tau te ia inga luenga e tiu te mawa Ewe
Ia, pepe whanau mai, le popa ia. E nā ua vai atuai a tātou poe o le mo tātou vaenga muli mai tātou tala mai vai whanua. Ia, ai la tātou le kiripi le, e tasi asi vaenga le na tau maua le pe o le saunanga pe o nei ai. Ia ona tātou whasoa lola ia le, se i o tō whafonga iai, ia le a foi. Manatua, o le fia le tātou whaalongolongo mai a wār se tātou whasoa sa ili ane sesi le tio le la umal tau sanga. Ai se i o tātou whaia ma se i o tātou wa ai. Se i o tātou tuli matai se ai a wasa mo nei mātai au. Le la alua tau sanga o kako whai ngā malo a la lawe lunga lalo. Whalo aku I, whalo mai I. Ona e leo sa paia lawa e le nei vaenga e pei o nei ai. Le tau mawhai atu le tātou whai ngā malo. La lawa se ea. Ai o lo o pai lawa pei o lea lawa e tau te e lawa. Yoe, ai o le atu lou pel pa I o swafa o ainga o la le wha o ngā ina. Ai la se I o tau mawhai lawa e oto lawa e le ngoe pei o na tau wala aua e whai ngō fia le nā na tō mālam lama ai. A le ata oto pea. Ia pai o e lawa e mai mua mai, ia, tātou tau whai e whasoa, au mai sau tō tu alalo, pēnā ona manu I ai le tātou pōkalame le nei a fiafi. Ia, al kiripi lea, si vaenga lea, a mata ai ona tātou whasoa. Si mai a lau whafonga. Ai a whai e ai whantite, whamaunia ai le maumea, ai mawai mga nuenga, ale ano vai eso el malo ya mai se la to si faina la to business le we me ai ko me la to e o me ngai ya le apera no male ko me e a fina malo ko le o fa la fu pe o kuia dan dan fe fale e ai te ro ia e be ma foku na ona atoma kai tangata e le abia o kau sami o mea ma si ba la Talofa Samoa. Talofa e Samoa. Le asa una ngona. A le asa e whaapofonga mai a I la tōwia e to tonu o le nei le vaenga le na whai nei mulmuli. E tali e. La ngona lo lato o mai pe e whaatala tau sua. O sai lele ma le tau mawhai e o mai le mea lea. Na mata mai lava e le ina ua tūla I mai lon to I lalo. Yoe. E tau atu lava ua whai a ina. Yoe. A o lea lava ua mai. O lea lava e whaamatala mai lava. O se vaenga o le kilipi na toi au mai ai mai ala langa mai le mativa se I tu lou sa mo le mativa elo. Yoe, le ana vai lo au mai. Yoe, a mai uma vaenga. Yoe, o lo o ia whaamatala mai ai. Lea vaenga e tasi, vaenga e lua, vaenga e tolu. Yoe, tau le wha, se ia o lava I falte tele. Na ia au maia. Yoe, a sisila Samoa. Ele fa peo mi fal ke kele ngei fa ka ba ku kai fonga falfia. O le tele ale o le banga ia fonga fale. Ta ia pipi fonga fale lua. Yoe, ta ia company ia molesi. Sa ia fale wo uma na fa wo ia fonga fale. Ai a ola in tatou tilo ma se I o tou tanga ia. Ele ai ma se vaenga o tupene a watu whapea o se vaenga al HRPP. Se. O tupe e a watu mole malo. O le malo e tā pena ngai, e tā pena ai. E a mai le tala, e a mai e whai ai. Pasful tau sanga, luas ful maltolu. Noi, whaase fulu tau sanga, luas ful maltolu, o tūla I mai le HRPP. Whai numero ina la le vaenga lea. Pe a whai lava la e sa o sa ilele e sila fia whai numero. Ma tangata I loa me kau economic ma mea umwha pena. Whasu tolu to SA lufu tolu.
O le ala matai, o le anu mewa na toi mai ai, se fulu mal fitu. Tasi fitu. O le ala no fua inga le o sui ai nei. Sui e le tua ile no fua inga se fulu mal fitu. Vaenga mo mua na. Yo tau sila fia ai. Yoi. Au mai. Yoi. A mai e le tua le nganga ina ia tilo tilo i ai. E le a mai ni tu pe e malo te tele ia mai fa pe a se tu lo fa le la lau lava ma mai na la lau mai al amatanga o fenga palo tele. Na la lau fo i lava se tu lo al mo te fono. O laua lea le mati bailo. Sa mo ai o tau si la fia e lea upu. E la ngona e maniti o tātou tino. O le asana fai mai malalau mai pea o tātou e mati bailo. Te tu lou le pa i o le atunu, le ai. Sa tā pena o tātou tua a. Sa la langa mai o tātou tua a. Sa o mai le tala le lei ma ua au Samoa. Yoi. E le mati tiva Samoa. Yoi. Le me sa tau ma fai ai e lo tātou atunu. Yoi. E lu ma fale le sami. E te le fingota. Te le mea sa tau sa sami ai. E tu la tua fale ile a. Tua fale pai ai e whātu anga. Tele mea sa ola mai ai. Sa lima. Sa tango lima i ai Samoa. E le intupe. A sa whaatino i. Sa whai ai i. Ia. A o mai whaalawe lawe o Samoa whai. Alala me lawe i alea. Dawe i almatiwailo. O tupe me. O tupe nei. O tupe lea mai e lea tuo. O tupe o le fili numel tasin nao laulang. Ala le fia i elba angale. He tau pipi. Tupe ia. A whai e wala e tātou te o i me tu tonu ma me sao le mea lo iei. Nanga wola ngona e lo tangata se tu lo ta ilo se whafong. Ne upu lea. Tau ma mafa a whai e lato e tau mafa le ua mea male si maa. Samoai tā rofa. E ma whai. Au hei tau pipi. Sui a whai pule o lo nofo mai ai ma lato whalongo. Tau te tau ma mafa se tu loua. E o iei le mele. E abe atu ia ua mea ma si maa. E tau ma mafa ai le atunu. Tā rofa ai. Tā rofa. Ai se a. Ia ale mea ua le whaasanga tonu ai. Ab ese. O le ala le nā o mai ai la le whasi vaenga lea. Nanga ua lawa ia le te tu lou. Ioi. Le whai mai e lau ai tātou i mātiva. Ioi. Wa elo. Mātiva. Ai wale wala. Uto e mai fo le wa. Ua fia tau sanga o whai pea. Le mi ngao ma le tu la fuai. Sau nuanga sai lele. Se tu lo wau lelo te alawa i e pa ia. O tama o suafa. O ainga. Ai se ukalango sawa kankangi o sai lele mal mele ye. Sau no le tasi aso. Nei se meo tupu le tā pipi. Pene wha mau le o mai neia. Ne ale ko ki Samoa paua le o le malo. O le Pasifika kangaka wale ina le Minsta. Ai Minsta la ye. Tupu wha lau e Minsta. Ale whai mai whai paki o pole ye. Ale o maliu. Sila la auto ye. Sila Samoa ye. E le leia i tātou. A le o toi lafo mea. Sau whalongolongoa. Pia. Uma na lau mai o fale, o waa, o ame uma. I oe. O mea ia na au mai eitu pe whai ngā malo. Leo lo alwe. Fui whai ngā malo. Leo lo iei nei. O lo wha moe ta mau a inga. E a mai i fafo. Ai se a. E a mai e la langa ai. Noi. A mai wha poketi ma mai wha kwans. O kwans o mea alofa. Noi. Ai a ole teimi ua langona e tātou wai e se whautuanga e mwhai ei ona no mai. Po loans e mai e whai ei a tina. A le mele ei. Sole. Ua pei au kako kungu. Sole o lea kungu. Ua lele se tulo. Sau noa ngai e kau ngalu e sa lele whai o i Afrika. Le sau no so ai. Alu i Papua New Guinea. Alu i o i leo ko lea. Ioi. Lau meu iei komenisi. O inae alu iei e whaialang pasalonga lea. Ua fo e tangata ngai le kea lato. E le eise tamali i anga.
le ai se tō whā, e le ai se whautautanga. O la ngona le mawhatia, le la umatausanga, o masinga mui nge wa laka mai ki isimas. Ai tu e sa unoa malalafo. Ia ai oe, ai kalie, iai le ka umeu le upu o mea. Sei tu loa, e mwhainga, ngā kau mawha se si, e mwhainga, sai le ma sei tu loa, e mwhainga, e se ua mea. E mwhainga, e si maa. Ke ofo. O le upu na lafo, i le teimi lea sa unoa ai, e le to e, mate lai, lau e tō sila fia lea, na whai le upu. A le upu na whai, ona o tangata na watu whai iai. Ioe, na watu whai iai. Lea na whai mai iai. Ai le whape o whai mai se tala whape a mea, e se tau mawhani whai. Ioe, o le mele na e ta tau, ona tātou wa ai iai whai mawhau. Awa, o le mele wa iai. E se le tau mamau saunuanga. Ioe, ona ngona al whanua noa. A tau o mea, masima, ai au mai soa. Le ai se tu langa e pei ona tilo iai. Baba ai le amatanga. A le lavolo o mai mawhawhang. Sau uma vaenga uma ia na lalau mai. Ma mai ai uma na saunuanga. Ma whai mai o le mele na whai. O le chao pipi na whai. E li lifa le chao pipi. Ai le ngi kupe le chao pipi. O mātou nei ngā makanga le chao pipi. Na amata le se mea. Na mātou o sa ili. Manisi o ta mā ua lango mai te sa. Ioi. Na mātou amata lia. E le chao pipi whakakula i mai ngei ia. I le valutasi. Au o levo ngā mako kāpenga mai. Ioi. Ona o le vasa iai foi. Whai ngā mālo le taim. Se iau o lawa ina alu le strike te le na whai. Whai malpisa a leala o mai la le taimi nei. Leala. Pea no whai atu. Whawasenga o tōmo mea le whainu mewa. Tu ele tua whainu mewa titilei. Pāsful tau sanga. Luasful kolko sanga o pāle mia kuila epa. Ko ese mai I. O le anu mewa na sau. Nu mewa sful malfitu. O le ane no fua inga le tu la I mai nei. No fua inga se ful malfitu. Sui ele tua. Nei. Sisina la ie. Awani o tātou whamelea le whainu mewa le tua. E sui e le tua. E whapongi sa e le tua meu. Tā pena lo. Tā pena lo. A tō whafonga e saunuanga le atu la e pae o umai me uma. Nei mase mea. E le I o iai. A he o mai lo I. A sau le whaupunga na e tō te maua I le vaenga I o kili. O le suau malsusu. O le suau malmeli. Suau malmeli. O le suasusu malmeli. A o suau malmeli. Le la wa. A tau titilo e ma tō mai tawina le upu le. Na wufa lenga ngana ina le tua. Ona o le mtau Sicilia o tele iai. Nanga e mawhaifu I ona o tō silafia. A o nepu ka nesa. Pele o papelunia e tele nei sa o tau mwhai ai. Ai o lalmena o iai. Sa ua mutia, le vau. O inana I u iai nepu ka nesa. Le ala mele o whai nei le o amai ele tu asai le. Wa mata ona whang pe wa le upu pe se upu le pe tātou te wawa ai ai. Pe wa le ngangana ina. Ne whangana ina. Yoi. Wa pe wa ngana mai wa ese upu. Ai o saunuanga e mai ai. E tu e fōi atua ia te. E sau awhi mai ia sao. O le mele whapea. Talo whai. E pia le nana le inga o le liwhai ai le mele. Ona sa o whaalongolongo pea, ma whaalongolongo pea, I le au minga le o le lato maftanga le nga whaingi. Sa ua suasusu, sa ua suau malmeli. O le suasusu, a ua suau malmeli. Saulo malmele. O ina na pei o te nofo ai, ma o to e tilo. Wa ia tu le sa whawhai mai. Ia lala mai o whaipule, mai la tō umai e le tā pipi.
E le o la ngona e le leo o le vaitau nei. Tau te le o la ngona le upu ua mea. Tau te le o la ngona le upu sima. O ai ea o le asanga fai ia. Le me monia, le wetu atu sa o ali manatu, ale au au nanga tau te iae. Nei, i ngā luenga i tiu te mawhai. Ale winga le o le nei au nanga. A whai e tau te iae se whaiva, se ta alonga. Nei, tau te iae se whai ngā malo. Ne o tau tai wo o le si ui. Manuia. Nei, tātou wa ai ei. Ai te ia lo i ngā luenga lea. Nāla. O le tiu te ama whaiva o le tau te ia. Whasao. A watu. Tu a lalo. Ioi. Langa o le tasi le lua. Nei. Tu whafunga i le si māma le ua mea o mata utia le ngana. Ai soi matali e le nuu. Soi. Hea mea tali e. Tali e le upu le ua mea. Matali e le upu sima. Ai sa wei masani ei tangata ia ona te. E masani ei nga kau mama whaingis. O me ia whawhangai. Talo whai. Sai lele la ngona ali whanonua. Wa lewa fwoi ta mafuta. Nei. O te loa le leia la usu. O te le toe alo la le teimili. Nela o watua nei le tala e. Ona tātou toe whai ula ia le ia il mele. Tā pena e le tua. Ne o toe tilo anga i tua ma toe wa ai ei. Ne ika ia tu le epa. Ia sailele. Ke tu lou le tu le epa whamalia tu ona. E ita ia sailele iai. Sa wapito. Ia Naomi. La auli al mali e toa. Le atinu, maolo. Ma mai ei, mai e whapea mai ei. Tua tolu, tua whalia. Ei tai ei. Au le hale mena tu ai le tua le tua tolu lea. Ioi, tu ai ia olo lang sa tu tua tasia. Alan mena mai ei le tua le tua tolu lea. Au mai ei e toa mai i e la langai. Ai le sui sisi nisi whai ngā malo. Nā mena le sui ei nisi o mai e tā pena. Tā pena atu le whātua tua. Maolo. Ai au mai tua tolu lea. Ioi. Nāla nau mai. Nangau i le la langa mai e le whamanatu le tua. Ne me le tu te tonu o le. Nau tātou tua walango mai te sa. Nei. Le whaavahe lea se tu lou. Le whaavahe lea o nofo ia tu la epa. Ave i te tonu le upu. Whaavahe i le tua Samoa. E le i te i tu i whafo. Me tu i whafo o tātou tua i le. I whafo ia le ngoa. Ina ia tilo e ai. Whai mawa inga. Na tu i whafo e tātou tua le anga musmusunga nā le tua. Ina ia, peia o tu spaia. Nālan mena le tu ai tong le upu tu spaia. E na tu i whafo. Nāma le tu se paia. O le tu si a le tua. Se tu lo le au whainga luenga le tua. E le tu ai tu tong. E o mai al ne waita. E te leo al wakua pa pia mai wala wai tu tong. Aia. Ole ne sui loa, tu te tong. Matalona li liu lo e le tua, mai au mai alo. Au mai lo to rula. Au mai. Asia. Tanga la wo tilo le leia iai. Pai mai e iai le anga nu. E iai wha masinonga. E iai ia le vaenga foi lea, pe o vaenga ia tolu ia le, e tu te tongu le wha mai. Tātou tilo la iai masi o tō vai. O ai na sui palmia. O Naomi le nā waitai. Nā si sila le tua o ia. O lea. O le tangata o le vaenga le tau ne tātou. O le nā foi le vai e tangata pengalua. Po le executive. Nā tilo iai. O le palmia. O le alan me lentu iai lau. Ona auli samista. Ioi. Mahama le tātou samista. O le alal vanga le ia lauli. O le fono fai tu la fono. Tu so mista o la tau e tuto. A le alal mele na tu iai
o le whaipule, e to tonu o le vaenga le lātou te iloiloina, ia le whonu. A olo, o ia le sai fafu, o ia le e whai mafufonga, ioi, oa, o nuu mawhiu anga, mau au na le tua, a ko le saku ko kasia. Sisila la ia le mainga le tua, pe a tātou wa ai whanu mea, whaal tangata ia. Pe ia ona whai mai ai, wa le tātou titilo ia i numea, noi. E tō whinga nā le tua, mena nā le nā mai le tua, o le whasilia po la me ngā rengo e se mai vaanga le ale no fo sui se vaanga e whai. Nā lai si la fia le tua, pau i o tangata, e fitau i le lei la tau te si la fia me lana tupu. Pau fo i o tangata, lea sa tau mo whai lava, ina ia muli muli tai le ami o tō. Haida, ne ala wa mai e lo i, ne ala. O tō whafonga la le pine whamau o leo te awatua nei. O ngā ngana pe o tali whai tau, ia le awhionga le tamai tai pāle mia, ise ngā ngana atu sai le leo whai mai, mai la tō ia. Nei. Toa, toa. Nanga lai toa le leia, nanga na te si la fia, ma ia i loa, le moni, o le atua, malansi. Ne fo na le fa mulmuli atua i le atua. Fa ola o li e mua, e o e asa le vau. Ioi, pe o na sa, ai asa le vau ma oe va ai. Ioi, ta pena. Ioi, ta pena le au tau, awa le malo Samoa, mo nei mātai. Le watu au atua i loa taita. Ale ale mena whai ina ole a uma. Til tato wawa ai e whan mawhawha. Na uma le pae. Ai tu la i asa i le whai mai a. Avel vanga le komisi. Men komisi su. Leo mai fon. Ale ala le me sa tua i ai le vanga le tua. Sa tua i whai mai e a Whai mai o la tau lea o tupu mai ei me ei. Ngane kau le whai ngā malo le ei whasu kausa. Mai luasu kausa. E pi wa alo. Ioi, pi i kei. E kau a kulo la kau mai i whai ngā malo. Ni liwa e loa, a me whai ngā malo. Whai ngā malo neia. Whai ngā malo o tae au. Whako ali eisi tae au le whai ngā malo le whako amaka. Aia, ali wali liu mai. Ai al whinga malo ni. Ene tā ua. Au la tau ia wa. Wha se furu. Ma lua sui tolu. Se furu ma le fitu no mewa lea. Sui ei lo whinga malo. Ai sui mai lunga. Sui mai lunga o le whinga mewa lea. Lunga o lea. Lunga o le sa ili ngā tofi. Ne lea. Awa ni o tātou whātau ma te ina ia le pifilinga lea tua. Nei. Aua. Tamo ai, ne awa tō wai ei le mele o tua. Pei au na tātou wai. Sau le i whainga pālota. Lufu lima, tasi. Ioi. Tasi ya. Ne alau kako wai e le kasi lenga yengi. O ila le i tasi. Le se fionga le sui palmia. Ne awo o yei, le ai loko lenga inga. Loko lenga inga. E a mai ana saunoanga ma whai mai wama, wo i masini ma. A se tilo e ala tō ma ala ko miskai nga whai po ai o alu ei tupei alo whai. Pesili. Aua te e ua le utupoto i le mata o lo usu. Aua fo i ne e. Tilo mua e po sa. Ale wala lau. Au mai ia nea. Ale pina lena o whatuai, lenga kula i ale. E se la fion foi a, se tatia el pa i o le suafa, ia Bonifacio. Nana tula, nanga ua wha atolu nei, umal vanga mo, ngalu mua, fasanga tula e pa, o ia sailele, ngai, fai me kau fai, su, avese. Saule vana, saule le lespainga, ave, papau,
Ave ese ia tofi, ave ese ia on tofi lo ia mama, ma si ona fatua talo fai. Dala le mele tu la mai nele, vanga le sai linga sufi. Tangata ia o tofia le tu. Ne. Tofia. Mele na le wa patua ia mo tau fai e oto mai le amatanga le. Se tilo e ma se o tato ma pau pe ia. Ah. Ne. Ne o tele mea. Tele mea tu la mai. Yoi. Le alo fa sanga mai ia sai lele. La lau mai le mea, whaaleanga mai le mea, au mai le mea, ma le mea. Ai le se tilo a i mea le sa la tofai. Oi na u ye le uru lau fasu tausang. Whainga maloia mai le fia, a feiva se lau ono rua, a mata mai eina, e lafo mai ei tua ina. Te hai, se au sisi o, au pepelo. Ave le whainga malo na tūlai mai le whase fulu ma le lua sultolu tau sanga o pālemia. Tātia ia e na vea ma. Nanga lea sa tau wholau mai lawa ia tau ma whainga o i la taufu i sa tūlai mai tau pālemia le tau pipi luma atu o saile. A ori teimia nei lea lau tau wai whase fulu ko ese lufu kon te tau sufit. Lufu lima kasi. Tasi lea le sa lu ia. Awai la le nga besea la uefa. Ole, ngumel kasi le, sui palmia. Si, fa petau ele tua me uma. E fa petau ele tua me uma. E tu tala fea ngai ele tua me uma. Ai sea, langa le maa na tu la fua ina. Yoi, le ala wa tu e fasanga mai le maa le na tu la fua ina. Le ala, wa neila, ua. Ele ia mea la ele maalen tu la fo ina sau a vese. Ne la o malo ene. Nei. Tatu tilo ia ele meolo tu la imaine. Wa o le ala bo tua ina la le numero tasile. Ai fa fe tai le lofa malanga le leo le tua. O te wa ele fainga, lufu lima. Tasiana mai ele tua. Fa lufu ono. Lufu lima. Lima sutas, tasi fo. O kasi angu mela le mai. Ai o tato lole. Tasi ai ele. Ta iala. Tasi ai ele. Palupenga o tato oli. Ne tuol tama o le alo. Ma le nganga pai. Tasi ai. Mela na le o tato tilo ne iai. Ma le upu le o tato wa ai. Ma tato wa ai. Ale wa fai na ilan fai. O tu te ton. A menga le kuefa. Le la wo se ai. O fa se ina mai ale tua. E sea. Tanga le upu ale sa tu i fafo. Fa vai i le tua Samoa. Dai. A wa be fueko. Ele ke ang ave kongo kako kua ang kako lole i ele me. Ale tu i. E sea. E fai mapine. E va ai pe iai. Matato mata iai. Ile ta wasana tau mo fai mai o tato tua. Ne. Ya, nala. Yela wa le ai ta malia. Ne. Tata fai mai ai o tato tua. Matato wa ai la iai. Ile tu langa le wata. Ngia mai ai nei. Te wo peu fata utala ngia sai le. O pei foi lele o stangata foi lele sale ai. Anga fai inga mahalo e malo lole. Se vis. Noi, fa peni o le a o lo manuia. E pe o na u watua seata. Ya e pe tatou te tilo ia. A wale fatu le na e pe o na tatou wa ai. A tau tanga ila ta penanga le tua ile. E fatu tua ile tua Samoa. Marana au wa. Noi. Au wa ale. Tilo se o tau tanga ia. Ole a pas. Yoi. Ole fai fatu anga. Ole tamali. O ti akona toina. Yoi. Ele aima se vaenga e tasi e lei tō fia i ele tua. Yoi. Fai mai e malo ia.
Ioi, mai lātou sa leo, sa e iai o mātou fi. Ai alfa punga le sa i le I le vaenga le ale ta pipi. Fe mai o lātou o la wia. Tangata whaalia. Ioi, e mai manatu whasau sili. Manatu pule tutu. Ai le va ai le whaatau va o le au va. Ioi, tātou tilo iai se lau fitu sifuru mal wha. I lātou lena o i tau fitulinga le HRPP, ale o tala noa numera. Tala noa lata, i tuila epa mai an whai numera, ma tātou wa ai ai. Tātou tilo iai. Tātou tilo iai le au wa ale na tā pena i le tua. Pei al tā penanga i Yesu o nā so se i tu lou owa. A pena tā penanga i le tua. Tā pena i le ala. Tā pena le au whaiwhaiwa, au whaipātu anga, o i lātou e, ioi, tā pena le tā pena mai e. E le whaapong sae le tua tā pena. Tā whaamamalam. Nale winga i o leupu whaamamalam. Alenga o malako awanatau. O e, tala noi tu malo. Mena e ta o le malamalama. O whai manino. Tilo mai, tilo atu. Ava tu pe le upo e masani ava tu au mai ioi le ngana le mele na mai e le I o fa la lafi e o mono o e ave tupe campaign ai ne ai ale na e amal manu au mai le ai le tu te lu fulli ti lo la matato vai se la ufitu fa ioi lima sultolu le fast ioi Tātou tilo iai, lona winga se laulu ful tas. Ioi, tasi fo nai whai u iai se laulu ful tas. Tātou tilo le na tu mai, luful lima I, ia le HRPP, luful ono I, lima su tas. Ioi, tasi fo, nai whai u ai. Ioi, eo tō wai la iai le ese o mea. O lo ena o le pai election ma mea fitu. Tu mai le tu alima, se fulu ma le valo. Tu alua na tu mai le HRPP, maua le lua se fulu. Aia, tol sfu mal tas. Ni masul tasi le wa iai. Fa popo ai mal tasi len, fa popo ai sfu pasene. Ala le wa maua li masul. Tato tilo le fa matematika. Da fai lava la tato teo. Da fai e moni ma tato tilo. E amai le tua. O tātou tua, I al whamsinonga. Tātou tilo I upu me sa unoa I aisa I lele. Hei mai o le lima sultasi, o sifuru pasene, lima. La iei umafa maunianga o kilipi tātou te leto mai ama tilo I ai. Nanga ti ngai o tātou loto. Ioi, a lewa sa unoa ne hei mai o tupulanga tala wau matamai tia onga lau lato malam le ai, se. Matematika ia ma le numera na mai e le tua. O le ale mea na la ina na le tue wha waua e le tua le wha loma I le lalangi atu. Langa lau sila fia le tua I ai me I e tupu mai. I ai me wha vai ngā mea. Peo le na. E la ati tiro tātou lima sultasi ma sulpasene o lima sultasi. Lima. Lewa lima sultolu nei. Sfuru o le lima sultolu e lima. Ai ave loa la tātou I to tonu. Pe a whai o lewa whaalili o wa ave ina ia au mai ma whaaliliu o le whaamisino. E ala. E tau na onu. Leanga I leise vai ngā mea. Ioi. O I unga ia whaamasinonga. O I unga ia whaavai. O I unga ia tilo I ai I la tau se I tu lou le whaamisinonga. A o lewa watu le mea tau I le whawhai no mewa ina, e iai la le na, pe ano whai atua, ioi. Se lau fitu whātu, e se lau lufu lua, to e le lima sfuma lua. Lima sfuma lua. Pe fika iai le whai no mewa le, se lau fitu wha le HRPP, ma se lau lufu lua le, to e senga le mulmuli, se lau lufu lua. O le ala whai inga na toi mai na, lima sfuma lua. Ale ala le fa inga le wai lu fultasi le HRPP tolu sultasi ele ia le fast lima suma lua ioi
O le ala lima sulua le pe atu ia e tātou whaale lalo, whaale nātua, ma tātou tu iai whaale kālena. Lima sulua māsina ua tasi i tausanga. Tā pena iai e le atua, ia atoa le tausanga. Ne ua atoa, lima sulua le lua, māsina ua tasi i tausanga. Ha. Ioi, sa o elisi po kalame a mātou, pe o nā watu ai, e sa o pe se. Tātou tiltilo iai, lima sulua le lua. O le ala le mea le, lima sulua ma lua māsina. Oa, te ala wa o loo. Tau mo whailau, tau mo whailau. Aia, nana e mai a, tātou te vai ei. O le au le tāua, ia le tūlanga pei o nei iai e ua wha mawai. Ia ma le fo ua wha ilang. Ia ai mai se fo se tas. O le ata atia pea. Nanga o mea nā ia, o mea whaale. Pāle mene malato. Ai se o kako loloke a kua alama se o tātou tala noa. Te tulou. Se tātou lote atu pea lale mele o lo sa ili mai a sa ilele. Au mai pea. Fesiringia il TV tasi se tulou. Lea fo lava po kalame. Aso sa uma o le fesili alna. Aluaku ngei sa ulisia sa o le melnga. O le winga le upua se o le upu pe se upu fo le tau te wha upua ua taita linga fo. Le angai alua lua fesili tau anea e toi whai ufo i valele. Whai u le tupe le miliona. E wha, o nei fo toi fesili ai lea sa, toi fesili ai fo. Se au maia le tau o loa. Ioi, ai se a ea. E ala ina lui ai pea ma tau mo whai ina ia. Tau mwhai ina ia whaase se le atunu. Ia, lea lawa sau noa whai mai e te tu lai mai le tau pipi, whaasau ma mea, e le te tu lai mai. Ia, e le te tu lai mai le tau pipi. O la le pine, a le o pine le kou mawhitanga le ana whai. Wa le pu e mai, wa le ai manisi. Wa le ai manisi. Tue au nai whai pule ia o lo ia. E sea. Nga le o ta pena le atunu mo le si la sanga. Noi. Ia ai manatu ia se baba ta tu foi ia on tue fa waula ia le le pesele mai le mix Christmas Tropicana Band malana pesele o le Christmas. Vai e ta tu foi ia on fa wau tu la ia le o ta tu vai mo mo. Let heaven and nature sing.
shouted out with glee, Rudolph the red-nosed reindeer, you go down in history. Rudolph the red-nosed reindeer had a very shiny nose, and if you ever saw it coming, you wouldn't even see it close. All of your other reindeers used to laugh and call him names. They never let old Rudolph join in any reindeer's game. Then one foggy Christmas Eve, Santa came to say, Rudolph, with your nose so bright, won't you guide my sleigh tonight? Then all the reindeers left there as they shouted out with glee, Rudolph the red-nosed reindeer, you go down in history. Ia, o le nā, pai ama tātou fia Krismasi, ia e whāmalulu at poi ono lea lawa e tau awatu e nisi o wāenga, e mwhai ei ona se o tātou whāsoa pe ona iai, le pese le nā o le Krismasi, ia mai le Tropicana Band. Ia, whāwau pe ia se a tātou whāsoa e tu sai o le nei tū la, ia pe ona watu e fo inai manatu, ia ono tūlanga e pe ona iai, o le ua o tau sila fia le tūlanga e pe ona iai, tātou tiltiro le amainga o le tele o mea nā mai e sailele. Whamanatu mai ai pia, ma mai ai le ta lepe o le whawai, e le whainga malo leo lo tūlai mai nei. E musu e ka ule e whainga malo leo tuana. Ioi, a le whainga malo lele, ka le pe le whainga malo le whawai. Na sui umai la tō le whawai. Sui mai, nā mai rola ia lei, le tau whaasao nei I meia. A fwoi leo whak, ngāla tu e se lea tua tua tōru lea. Le anga o lewa mai e lea tua lea sa iai I, le la tau telo. Ai anga sui se vaenga fō, ma kua whiwa sui. Ai malama le lei lawa, pia no whai atu, le wha tino mai I. Me ia o loo tu te tonu le whawai, fe me il wha ke usiano, e ia il wha leanga nu, e iai ma le wha tu lafo. Ala le. Nena ala ina tō fia I la tō ia, le anga o lea ia I la tō, e ia I le fionga tu mai tai pāle mia, me tau tu lafo. Nea lawa na au ngani ia. Ale ala e mai ia sa lele, le ala e mana o e ita ia. E tā ma liliu wafe mai. Anga e fo, tai ai kei mile. E le ai sesi e ua, le paua na iai ta maloa. Le paua le sai ai asai lele, pule to tasia. Me ai whātu e whai. Pe ial me fua whāku o I.
Lea la o ni le teimil ni. Ia a lea la o lo fai. O lea e le mea walai ona tapena pea. Lea o ai tu la fono o i whamisinonga. Ia a kau le kilti. E le se mea pai ngofi. Ioi. Ne o le upo e palan ma e le palan tala. E le toe na tia fo. O le ua manino. Ioi. E a luaso pe sa waso e fa pe o e le aila. O le a nga kilti el tau. Ioi. Aua. Me le na e fatua i tātou wha i tetea. I la tō wai, i la uai ana o. Le a manino. Le fe mei le eise sala le ai. Ioi. Le eise sala. Le anga o le ua umana whaile fea ngai ngā. Mana malama i ei tātou. He nginga le nā le na whai. Aia. E whaasala lawa i le anga wala tau solia le. I le whaamisinonga mau. O le ala le upu. E na sause upu whaapalangi. Not guilty. E ai. Guilty. O le G-U-I-L-T-Y. Guilty. Ioi. O lo mingo whaamaunia. O le ala le si mea ie. Ai ana li liu nei la i whawal pui pui. O le ala le mea le la maua e Samoa. Au mai e palangi le. Ne whaawai le o lo tu i e tutonu mea i e tonu. E liu i ai. E le na tia foi o le asa sau noa. Te tu lo foi la na fionga le aki e piko po. Ya ako koe e si foi palangi. E si ne masiasi. Ya le fuang ngana mai e. Ioi, fe mei wako mengi palangi il teimi au tu le mai. Au mai e o Samoa tele la uia ma. Ni sai lele. Wa nei la. Lele wako e fasangi. Fe mei e kaunga mai fai singo palangi. E mai e ilo ma fa sao mei a ma. Sao le le sau nuanga na ke pikapo. E tu fa fea ngai umai le tua mea. Talu ai. Ona wa atui. Ioi. Aua le whaangana ina pe tātou te ua le swafa o le tua. Nanga o lai sila le tua le. Ma tua ina fua le whainga malo le wa tu lai mai. O le whainga malo na tofi e le tua. Le whainga malo na mai e le tua ona ia taita ina. O le ale upu lai awe. Te le o le upu. Whaatua tua. Whaatua tua. Vai le upu na mai ai e. Ta ia lai ia le. Vainga whaupwai. Whaatua tua i le a. Olea. I le atua. Whaatua tua i le atua. Samoa uatasi. Samoa. Ala mele o ye nei. Ala vainga le ye. La tau e ia ina. Le ia ta tau o tangata. Tangata whala ue tele. Ele o la beai ele. Noi. Wha keusiano. La ia i tutonu. Ai le o ye se wha upunga. E whai mata iala. Ioi. Whai mata iala. Nela wapine. Wapine nei la ua alu. Peo na watua whainu mea ia. Sa ua ilunga o mai. Au mai tasi. Ioi. Le tasi la lea lan te fili ai nei ma. Le fu la ua koe wha upu. Le fu ua whasanga iai. Awe iai le totama i o sailele mpe mai walu yo. Ma le sui palmia. Wa whatau le masini. Te leo mea le wa mai. Wa alalanga mai lunga lea. Fu il tasi. Awe se tu e senga le na mai nei. Mai i te toi mai le 5 malua. E fia la masina ele na fasa mai e yasa ele. 5 malua masina o teu sanga o fai lava. O uma le si 5 lua. De o sau le si 5 malua. A tango e wha popo tama ia ma mea le wa mai nei. E mo le leia i tau se lau ono 5 aso o le teu sanga. Sisila i e whenga le tua me le wa mai nei. Mana malama ye. Nai sila fia le. A fai la o la wia ma. Le simo fue atu le pa. Ya le o fa atu ne. O le vanga le tu mai el fast. A me pasi. Ioi. A foi fa atu anga. Te akona tua ina.
Te vai wa mai le mamalu o le tua. E o. Ia e. Ia e. O tia kono. Wa. Ia e. O lo ia. Ia e. Ale ali me le fa. Ne. Ale la wa fa o lo a tau la. Ma tu o ina. Ia tina. Ala e tu la i mai. Le na whanua e whai ma o tātou mitamitanga. Ia e. Ale tu la i mai sa whapitu. Ne tātou te whaalangi o le na whanua le te toi mai nei o nei mai tau. Ma whai atu. Tina. Ia e. Ne fo o tu la i mai. Tu la i mai le whai a onga. Ai sau mi sta. Ia e. Tu la i mai le whai pisinisi. Ai sau mi sta o tupe. Tu la i mai sila. Pine ia. E tau mai ai tātou. E sel whātau waina e le tua. Whātau waina e le tua. Tō whinga. E le o mei nisi e yang qualification. E o mei nisi e yang ni bachelor o titeli o a umatoinga i o whimeo rātou o a master. Ne. Whātau whaatu whinga e le tua. A tu whinga whātau waa iana mai e le tua. A le ua ea ai Samoa. Hei. Ea. Hei. Nanga e whai male i loa, whai male mauti noa, e awa i le tua le e tāpua ai ai. Lea, whaavai Samoa i le tua. Ai abe kangu i kokongo le whaavai. Mea nai, musu ai, wa makanga me whakongisi abe kou mai lalo me uma. E taua mai. O le ale mena taua mai nei. Alua me se uma. A me se uma. A me se uma falen. Ei. Fai masuwa ni ale atu nu. Fale famasino. Ioi. Fale o leo. Fale tuai. Atu nu ni e tu li pea. Ai mai sa fale famasino. Koe li pea uma. Ai muli ya. Koe kasi koe luala ko koe ngi. An koe kulai male cha pipi. Ai walu. Pa wale nāle me le tu o lalo e pwere whainga malo. Tau tua nāle palpui pui le iutai. Le iutai I whea fo I le. Wai mea. Nā wai nāna pine na te tu lou lea na ta sisi ai I pangota. Toi whai whale lei, whai ma mataanga. Ma le wati. Toi pau ana. A wale aiam se meo te toi. Nei o tātou tua. E o al whalifono lea na tau nea na tau mo whai lawa iei. Ia le sunga ia la tātia fo le, pa ia fo le suafa. Ia le watea. E tātou tal noa I suafa ia wa e whaingo fia. Ai tūr pa I o suafa o a fio anga mana whanga. Aune o tātou toi tāpa. Ia o fiu sikama I o le wakea e whai mai a saile le o ia le ai. Aki a vese wane, talo fai a Samoa. O le to iei sona tayala, o le to iei sona mitamitanga, I taimi, sa nātou wa ai, ini me fai ma peifo leo ni mafaufonga, le ta o tātou whapaling memories, Toi wa ai pe o nei pe o ni fale mataanga. Pe o nei atu no fale tuai. Wa I ples kengele nga fai el ka war south male west. Kala kui Washington e ka vai. Ai tu le fale. Ioi, ako ako e fale ko e li pe. Ai pi ia male menga ia Lincoln. Malo le ngala senye na. Ioi. Ai. Awakako. Ele wo mai na. O le se mea. Nē tam whai mai ei nei la ia sai lele. E mai ei pēa, ma mai ei pēa. Le o whai atu nei. Nā na. Tasi malfitu. Numero tasi al pensiona. Ne tua tamale alo malenga pai. Fitu I o numela le tua. Ale na mai e whauai. Tā pena I langi e le tua. Ale. Sfuma fitu. Am ese mai ai pe ono fai atu ato ese mai ale e toto ai mal sfuma fitu lena ai nei. Ne la olo ai nei pa mai fast food te sanga.
Ale HRPP ab esel was futo to sanga le na palmia to ya sul ma fit si la ingu me vale tu fa nu me va uma le tu me yang al pauna le me na mai la langi ne fo e fa we la la ol nu me va manga ngana ese uma na mai le tu pa wai ai na fa fo me na mai le tu a e do fa popo to esi a e lo vai fa tele ioi ele ia mun sianga ngosa mela na le la utato wa ai ni io le pe uno wa batu nei wala uno utoe liu ai ona o fa punga le to e mai ni wala vai me foi le wala ai ona ule o utoe tilo ai mo una aso umalava, o teimi umalava, pokala melava, o amaia. Ele afia fua ele fasalalunga le si fofonga o tai au fo. Tu e pe isi fasalalau e faitalia la tou ia ma, la tou tu o lo fai pe. A o le mātou aia tu a lalo, a o nanga si fofonga o tai au fo, ele mwhai antua. Fai sao atua me o le mātou te iloa. Awa tātou te oma tau te tāma mai le whina ngalo le tu e whai ei mei o launa. Awa. Nā o lau le whautuanga i le. Nanga le sila le tua tātou te le. Tātou wo sao. Whai sao. Ioi. Tātou wo e whang e ina ia tu sao upu ia i lātou. O le whase se pēr. E pei o le nā. Ia. Nona lua la o se vaenga ia ono leo vai atu le tātou teimi, ia o lea lawa o lawa tātou teimi. O le vanga lona lua la. O lea la se o tātou se e mai ai ono ua umal vaenga lea e toi oa iai le ua mea mansima. O le tātou tupele pe ona mai ai ia le lua se la wafi. Ua lo te pea, lo te pea, lo te pea. O le fesili. O iai esa mea o fesili ai le whai ngā malo lea po la tau sa ilia. Le malu se lau lea na tūlai mai ina o tūlai mai whai ngā malo. Le ai. Le o fesili pēna fesili le whai ngā malo lea o lo alu pēa le la tau whai ngā malanga ma fo lau pēa i le malu o le taitai au, sa ili pe se aio Samoa. I tupe o le Misela, tupe o le Lakapi, tupe o le Koviti, tupe ia na alu i le tsunami. Ma isi mau mea tele ilu matu. O fesili. O fesili le whai ngā malo lea, ina ua manino mai nisi o mea i whai ngā lou nia nā whaina ai ia whaletari malo. Fesili. Te tongi o lo iai nei. Pe ono whai atu e le mau e kongi o konga mako kongi o mako a maka mai ai i le baitau le i fitu se fulu. Tilo iai oka, ke leo mako kongi o lo tau mita mai ai nei ma whai mai ai. Fa se lau ono sfulu tau sanga. 5 se lau tolu sfulu tau sanga. Hai ala tongia leo kokeye. Kai se lau mon kupu CEO. Kai fia uma. Alu lunga. Ioe, e moni. Walu e lunga. Faso solo e lunga. O mea lea sa matu. Alu lue mai e. Aya. Sa ala fia. E ni se matitiva. Ioe. E la ngona mātou le fia. E le se upo ngoa matiwa se tu lou. Le whai ngoa e tu le pa matiwa elo. E le e fun pako moa. Se le upo. Iei. E le ingi pako moa. Nāranga waku pako moa wako le penga malo e kam whai. E le iei. Ale Westek. Wako whafonga nei lea. Wako e ka wharoro le Westek. Awe e kai 5 se lau. Ka wai ingoa. Ka pungi e whainga malo i o kua ngai HRPP. Ale Westek aso ia oe. Ale mea kere, laka me fia nga.
Ka ke wawai para ke mea o welo ka mai ka i le pasi e. Ka ke oso ai, e wawai ke la ku mau ai so si si mu vo se tu rou. Whakapong. Ai ala, i ale. Mau ole pona iwi se tu rou. Mau le faspovi state. Ioi, ai fresh. Mau ai pua, so se tu ainga mea na mau ale o stete. E o ai. E mea e whai ai, ngā osi ai e me tama. Ala le saunoanga whai mai e pua. Kese. E lia mai ni pakua mo ngāranga, mei pakua mo manga ngi sila mai e kau whakau. E li mana oi Samoa. E li matitiwa Samoa. Whase lau ono sfuru tā la i le tausanga. Lima se lau tōru sfuru tā la i le tausanga. Ale tutongi maua lunga na ye. Na le ono lima se lau ono sfuru. Tangata whai ngā ruenga o le malu. Te wā ngai la tōu i lunga. E accountant, ia mai chief accountant. Ola e ni solo soifua mai la tōu te sila fia le naweta. Le la wo mai nei. Ai waka fili sa ngoa. Walu i lunga. Le la wala tōu mana o ea. E watu uma mea, e ilo il kapeneta le sa nofo mai e nofo. Malato tau whai ei a vesi. Ala le pine lea. Le peo no whai atua, se tasi o tamari. Lea sa maa ua il pokrami. Lea sa unoa ma ninoa. E leto e tau whawa lauluina. Ia, ke tato woa i ngoa masani. Sunga ia John. Taimalai. Ia ansau no taimalai. Ioi. Elena tia fo. Janga naito te vai. Oi. Tele whawhiwhina. Ioi. Tele me pio. Whaila. Leilo loa. O le opo le wai ai nei tu tonu o le opisa o whamsinonga whanua maswa. Talo whai. Ua tele o whaila ua whenumi a solo. Ale tu e mawale ma malu sa ia sui. E moni ai whaatuai. E le kuai. E alanga kuai o le avea o kala kusia. Mala malama le iai. Nanga o te iloa langa au atu ia whamsino ia soia. E wakula koalong. E ka wakula ia ngai koi. Sole. Wa e alifai. O tala ia ngai koi. E po mau. E ia o whai wa lango tia sa. To tele o ila to o. Pea waku, ia walongi o ngai koi, ngā kai lima kara, sila na oko. Lima kara, o nei whamsino, a whesili aku e whi si ole. I ole kuai a kua o le whaakali kara kusia a inga ma, sila. E leo tuai le whaangai oi. A ua tele o whela, ua solo o whaila. Le sa ka ua mai kau sanga, le teimilea a o iei sunga yata. E watu le o whaiseseni e mai i el miska. E sa, la me la whila ua iei whila. Le alo kako vai ngena e. Le la ua mai nei lunga. Le la a whai o whafufonga mai whai ngā malo. Te tatalo atua. Liu lau tau whai lau tau whai. Le o iei tamali. Le tu e foi. Pe ia le upu. Pe lelea le toloa. Ne amatai la por kalami. Fai mai ale pesel na. Lele ale tolo ai ma aua ile vai. Dia la volo o la tuayo. E la volta ma ai ngo sunga champion e fai. Ai ma aua i. Ona wa. Ale wa matana ma lepe mesina la tu. Ne wo fai la. Nang o teimi nei sa mo fai vai se tu lo. Wo fai vai o me uma tamu moi. E o. Wesi. Nesa. Nanga fui o le wa mata ona. Manino mai. Le wa tata mai pe le upu le pese. Wa tata mai le matangi le lei. Mo tato wa aia. Le wa te atu futia. Ma le pōngi sā. Tau fitia ai samo. Aia, alia. Le wa mata ona. Tato wa aia. Le fui la wala e matu te le... o esa i fui malwhainga malolo tu lei mai. Tau tua nā ma auto, awane auto muli ai mei. Nei.
Tau tua nama o tau ti mata pe ale o mato ai tele o ngā luenga o tau whaatino. O ai, tu mau ai. Ioi, ai tu ai pēa lai. Tu ai pēa. Nanga e la ngona e mato e la ngona le whaingata. Leanga sa mato ngā lue. Pio tau sanga o ngā lue. Le o mato o mai nei wha. Ioi, ai mato wawai atu. Ai, se ese a. Ese whaupunga, ese teimi, ese itula, ese minuti. A tape, umalamia, lea la wo o loe lai teimi wā. Danga le sa whau lunga. Whau lunga. E tasia le upo e ave se itulo fo o tatoe tā pālawa e le tuspaia. Kamaro le o whalau. A tau tato tilo ia le tala e la, fo tupu tau ua. Lea la wo o mai ngeila. Whalau o le tuspaia, o le wha a mainga e le atua ina ia ma ai mata. A lea la wa mai ngeil whalau le a kako le ia ngi ai. O makau kia al whalau le wa ingi. Lea wo, ngā wha ingo whalau. A le tusama le whalau tuspaia. Whalau le ia kako o makua makau kia. E no fuatu itua. Wa le toe ai e se sui o le palimene, wa whaasala o le toe ai. A le alawa e whai mai le wānga le tua ngai e ai. O le alawa e lo lato o taitai le tua ngai. A o le alawa e awe ana whaitionga. Ioi, o le alawa e awe ana tustusinga. O le alawa e awe ana anga lera story editor fo le peye ua le iloa. A umana alu i, le wangi whapalang. O le ai ma se papalangi o toe fiawa ai i tustusinga. Tei, rau tang moni a. Ala mea le tula i mai nei. Le lava o lo fai lava. E ia le upu fo le masangi kako. Ne pe mai e le simanga. Fai a se ia ka le lua. Wai, ka lo lua. Ia e lua me o ia. Nga uko silfia. O ke le kau fai e kua. Nanga la sila le tua o ia, nana ia a maia le anganga ia i tātou. Nga leo o whai atu, le anga le me whaingata. Le anga le me whaingata i lo tātou wa ai, ise tūlanga o lo ia. Le ala wa kalie le upu leo si maa, male ua mea. Ai pe ona ua watu. Nei o le anganga le nā e tau o na tātou wawa ai e. Tālofa, to tele i lātou na sāwa wali esi. E o fui se tasi i le sā vea fo i ma CEO o le ofisa o pālota mua atu i lo le li leo le msio. E le fo i na avesea, ua neila. A le ukoe maungia fo, maa lo fo. Aya. Le fo to e malo. A pa ila wa e uma to e fo iani. Na fo le sa iloa e sa ilele o le ai loa se mea. Yoi. Pe ya le upu fo ile. Ai loa se mea, va ise mea nge ke wo ise mea ke wo pa se mea. Na le sa no ai. Se tu lo le fiona le aki e piko po. A sia ka ko me e o le amo. Yoi. Ele se tu lo fu la ngana le fe mai ya va ye wo se me pe ke wo fai ngange ya ai era ngona le nganga e ai a mai la vai le sau noanga au ona le tua ya la vala tu te si la fia me le na e ta tu te tonu ai ya ele o po ya na te fai atu le vaenga le muli ona wa atu o tu lata el teimi o le mele o tato miliona. Lua sa la wafe o tufa isi tu malo ele pule lawa ele tu malo a o le aia inga. A o nei lai nau mai i le ofisa i e o wha mamlam sa o tau whai e oto atu le nao lo i e wha mamanga le mista a le o silfia e tātou atu. A le la utau whai e batu se vaenga ina ia malama lama ia.
lua se la wafe a watu ea, ta pena ai ia ofisa, ta pena ai ia nisi mea mole a ngai luma. O le whaale lenga la, e tau mawhai iai ia le tu malo, po a mea tupe ovat, e mawhai na mai li siti na, au mai malitala o tupe, au mai wa umangokika, au mai i, ave i le ofisa, au mai e le tupe, o mea moni na e alu ai mea le malo. E pa pena, e leo peo le mele ngai ai, ke ia wan, le alua kunga nga, ma wange fiku milionga, valu milionga e alu fea, ioi, aoi, le alu i la umiskaya le, e la kopisins, ioi, a le fatula nga le, ia uma le vang, au mai, ole upu, sa avatu, ile teimia o alu le wanatau, ole atau mo fai, le fainga malo, ina ia tufa, ina ia batu, ele se tufa, ina ia o le tai miliona, ile tausanga. Ioe. Ina ia tau whai ai tu mano, na ina le ae mai. Ma vai te leo whale le lei, ma mea leo tu lai mai. Ana alan mea leo whai ne tātou. Nea whai mai wa kufa, kai sies fulwa, ave fia. Te mila te sau e o mai ele tu malo e mai, aele iai se mea iai, tālo whai. Ioe. Danga ele whape o le ata ofia i, ele vale ele mista. Ele laika mwhai miska inga ia account uma mea uma. Ioi, o tātou e awe le mea, whai le tala o tupe, whai mea mautino, a mai i le malo, a watu le sivaenga, a mai i a watu le sivaenga, na wala ia le ina wa tu wati nai. Ia na mai le so longa mali, pe so soani atu la ia lea, 5 miliona le fai molnei 5,000. Ele se mera ititi. Ie. Ale lava lo tātou titi lo fai mai. A watu i. A mai le mea lea. E le wama. Le walu te se lau 5,000. Tilo la tātou ia le fainga. Se lau 5,000 le walu nei. Le lau sau noa le mista. O le si afa e alu ele 5 se lau fa 5. O luna winga po wala te le fit se lau le walu nei. E te mile e watu e pe a ua uma na watu uma. Ia ua uma o kika. Te leo o tu malo leo wala tau tau whai e whatino. E sea, langa e manui ai la tau. A le lei lau na tā penal po ke ti lea. Ia po le vaenga lea o mea alofa ia. Pe tātou wō le upu wha mea alo. Ina ia ngā lua ina ai. Le ta mau a inga i te tonu o wafio anga. Le si kausanga le po le si kua kausanga. Makua ai sa mo il manuia. Monia. Nei. Nanga le titi. Ne foi mai le coupe. Aya. Tel le tuia le foka vakule wa vakule 10 million, vakule 5 million. Eta tala ele tua fai to au me uma. Ni mau tino le melna. Sailele eta tala ele tua fai to au me uma. Ele mpaio na vese ele tua me o ai pe ona watu ia le nganga ina ia fa fai ngofia mon nei lawa taimi ina ia o tau sila fia tu langa ai pe ona tu la i mai ai awa ale o fai mai nei si ia o le ala na mai nei po fiel valselau mili valselau wa fele to e mai lu ala ki lo fu ale valselau wa fe o fai ku fai ngamalo ku pe ko ke ngako sa ngo ai ke muso ale ko mai nge langa le nge valselau o le tau fai ngā malo e tufa anga ko ka liel ke minga mang malo ai ia le fast ai ele ka singia le va ku ako al se el milion ai amakai nga luenga ya ko fisingi nge ko pe ko lua e ma singa uma le kal kupe momo pa ka kope ka luela ale valselau me le anga ko ke le ka fai sili me na te silfia Mele na ofisili ai lan fenga malo kupele sa ai ke minga. Ne, ele ofisili ai ale ko fe mele balche la wa fenga le afi a milion a meien ko de ko ka alo. Pela ki el milion. Ke le afi. Ioi. Nanga milion ai fiku ngo mela hoi. Ya le afi ya penga le ongo ya. E pa ka kilo ya. Ai mo me la ia tão fa senga ia ile. Ale la uti fe me con a mai po fel valse la wa. Ale fa sol.
e supplementary ngai fai el malo. Mo le tau sanga, wal waku lisi mai. Ai, ia te tau o na sila fia ma le loa e tātou. Tau ni unga ia o me tau na ia. Ai leo lea mai o leo ia. Alwa lua le saunuanga lea asa ilelean i mea umaya na iai o lato wha mafta. Uma mea wha matala le mea wha matala le mea te mau ainga he chao pipi. Anga lea le chao pipi e le whaia le mea. E le chao pipi e le whaia le mea. Tupe ia ale malo. E le tupe a le chao pipi. E le se kupe sa ilele ma lato vai. Yeah. Mauti noa. Nga o kupe ia nga o mai. O mai long. O mai mea ia whakami mai I kua I le Central Bank. Abaku le paleaki ngai. A mai ei long nia lea. Nanga leo mato ba ia tu lea. Sa whaali mai pe pailunga I teimi. Tei 4 miliona. Ioi. A 1 miliona sole. Ole makua laki au ka ngaka Samoa sole. A le ka aloi ka mai. O nge aku nge le ke fiu. A le kai milion. Fia, on su kol milion. Le kupe le ngau mai. A le kangi solo le senga. A le ka usu enge o fea o ia. Tasili. Fese o ia. Kele mai se mau mea. Le fesili anga ia. A le ala wawatu le tala. Le wawatu se tua lalo ma. Wakako ki kau fai koe su e masaili. Ma fai mai le fai ngā malo le o tūlai mai. O le kau fai e a, ma. E le o lau tala le, o la ua ia tala no atu ma matsao. Sai le ma le vaenga. E le o ke al fai ngā malo. Matua le ke al fai ngā malo. Nai alo ala la te osa. Pete tua ia e o miskai. Ale o le manguia mai Samoa. E o I fontanga. Ta le hinga ke. Ai alu ke le ke mai ka wako ai alu fonkanga ke koe ngaungawa ke koe sawi e kulkuli mai I uange e se sie. O nei misano pe ai ke ringi mea ngang. Ngai ke si le fia. Ioi. Oa. Nanga le mele na le watu ai le nganga. Ma fa soa tuai. Ma ai le miliona le o tufa. 5 miliona. Na winga se lau 5. Ele tai o la si la fia le il minsta mai ta ima. Noi. Le to a matelaina fu o la na ti si la fia. Le pine le la u fai atu nei. A le na sa no ala wal minsta le na ofisina watu foi le sa po kalam. Le penitala ma le api. Hioi. Le ala whaka ngui. Ha. La le penkala ma le api le. Au mai no mewa ua uma ona tustusia. Ha. Ya, esse. Se le pesa o pe o le si mako po kalame le al pasa. Pei mai pesa o el me. Ya. Pentala ma le api. Hioi. Wa kamale. Ale ai la kamale kuskusi mai I ma mai ua uma ngokika. Ole ala le mea. Misi ato. Noi. Sa o e loa kala lesko info nga o mea ngau mea le mau e tato. Noi. Awa tato ta alo I mea. Noi. Nanga o tupe ale malo. O tupe fai mea alo fatua ia tunu te tele mamat. E vai le sa ato e whamaniang. O tato wai nei o ui le malo pei o na mai ai le stau noanga sa ilele. O le se kupe. Pai mai a mako fiosoanga ku faukua. E ko ke faukua lea. Ako faukua la o ma fai kala kupe ale. Ioi. La ko wo faukua. Tu le fai ngā malo. O ai o tau a ngai. O le a ngai o fai ngā malo. O e sapai. O e fiosoani. Ta pena mele. Ai ko ke leo e whaaleanga. Tau te piu e whaaleanga fai ngā malo nei. Te wa watu sa'awa le au nanga nei po kalami. Te angal whai ngā malo na whaamai le atua. E lua la meo o iei kangaka. Pe a whai e atui pea, ma atui pea. E ua pea o nepukanisa le na o iei. Na. Aua.
tau ona tu te foi awa ele o tātou kominisi e leo tātou tangata pe o Papua se tu lou leo tātou ni Afrika nai pongsa uma tangata a leo tātou foi kominisi ele ese tua e o fa pule ala tu a o fu al me pule al plestene fai al me uma pa penal me lenta o tawala ngata wa yali me tātou tu aya yang o Samoa e iai le moana ngana o Samoa o le atunu tofi o le atunu e mamala awa ele na ela ina fautu atu ia se fasanga tonu ia o Samoa o le atunu tofi o le atunu e mamala ia upu ia o le ngangana lea tātou te whaalongo ai pēr, ma tātou whaalongo ai pēr. Nā tua a ua lango mai tia sa. Nā oro lātou te pena ina. Ma lātou o mai e o pongi e whai ngā mālo o lo tūlai mai. Ia, le mea le nā, ia, o le a tamwhai atu ai loa, e wātu se upu muli, ia ono manatu ia o lewa tūlata fo le teimi e pē o na atowhaina o le nei fo i pokalame, ia e mātou te manatu, ia o le nā, le aunga e pei o na iai, o wā e pei o na wātou fōi, ia e pei o le winga le nā, newe, a wā a whapea tātou te tilo, ia e pei o na iai, ia e pei o na e whamalulu atu e sa, nei o lea 5 lua vai aso, ile tausanga, haftai, a 5 lua masina, ile tausanga. Ioi. Nea lai tau watu ai a le whasa o ngal tātou pōkalam ono le manatu nai nu mewa pe o nā wat. Ioi. Ni masfuma lua vai aso ile tausanga. A sfuma lua masina ile tausanga. Lea olo iai whai nu mewa ia pe o na uto lau lau nāt. Ia e pe o le anganga le nā e watu ai ina ia tātou futia pea. Ma tātou sa ili pea. Ina ia awane o tātou tamo whai, ina ia asopolia si o tō manatu a so mātou langona, ina ia tātou whasoa pia, ma ia tātou langona le whātāua ina, o si o tātou atunu, ma le mea o loo iai nei. Mea la lea, ia manatu el nei tu la ia o lea o la tamwhai atu le pese lea, a mai ale tātou pese lea, ia ona tamwhai atu lola, ia leo sa maa upu mulmuli, ia e mai se foi o nisi foi. Fai mai le pese lea a eti tawalapini, e le tino, ia o le pese le na, matu ele nei tula, ia on tamwhai atu lola, ia lea o le vaenga mulmuli, ia ma whaate o whaatu ai. E le tino, si fufonga o tai au fou, ia veiti o Samoa mai Long Beach, California nei malana o nang, tau taia inga luenga iti ute ma whai. Yo!
tapu a Perthford, ia lau pese lea e pe ona e whaatalsanga mai, ia o mai tai au, ia mai mailo pen, ia si mai a lau whaafonga, whai sau miti maalie mo le nei tu la le fiafi, ia ai le mwhai lawa, ia ono lewa e toi moli mana o mai ai, ia o lea la tau whai tā atu, ia ona tau alunga atu lea o le maa wha moe moe le nei tu la, ia ai si mai a lau whaafonga, pese lea lua tapu a Perthford, ia si ufonga le tai au fo radio Samoa mai Long Beach, California nei, malana au nanga tau te ia, inga luenga iti ute ma whai. Ta lingo lingo ale po Ia ta oto va ai atu ia oe oe moe Fai sau miti mali ta telo le moli Se i tofa oe lau hani Fa solo ma fau faunga Pe au le toe ala mai I le tai au Pe ngalo e au ia te oi Ma e mana tua ita Pe a e moe Ale obo mai o tai au A o ufoni ngai a le mamau Tau mawhai I a soau A pea ma o manu Na o oi o me fatu Wa atoa no all the time Va per una ombelea Ne alupo uatino ne Solo le va ne itea Le ale o mai taiao Do it for I mai yo Maluan pasana tia inga Lo tawa whaamalia ina Ufi e tutupu yo utino I lo lalele sadilo Tau tino atu lo loto atoa Ua o matinoa ua leto e motu le asoa E ao ona whae loa Loa lopa ua mautinoa E ai se isi avanoa Ale o mai o tae ao A o ufoni ngai a le mamau Ia le pese nā lua tapu, Perthford mo nei a fiafi e pe nei na o mai ai, ia nā o tai nātu a le io o mai tai au. Ia o leo le a whau matu, tasi ale mea le tutoe ka o toe mana tua, uma le lei a le porkalame lea sa sau noa i ai ia le sunga ia sa lele. E whaamanatu ai ia lea uma, sa tau whai mai ai le tapipi, tasi ale mea i lea, msalo a whai o tau silafia. Ia, o leo la o tau utoe. Ai a whai e o lai tau te manu tuaina ma tau whaangolongo i ai. E le i tā ua lawa ia lea le tūto a tasi. Le malo tūto a tasi. Le sisi a e o le tanga vai. E le i tā ua i tūna e pa. E sa i lele. E le i tā ua e sa i lele. Nā fui o le tanga vai. Sa ngā
na malili wai tama ai ne ita ua aisa ole aia te oe le tali eia te tātou no nofo pēa mai au tō sila fia e le o tō e sao ase mea ai fiu fo ia sa i lele tō e tau a mai nisi me ilunga atu o nisi tau tinonga pe pelo pea e le tō e tali tō nuina mai le tō iai hei tā pipi ua mea male si maa lea o tau mai pai le matau ma am faila e tātou te sila fia e mawhaila te tu lou le atu no nea ai si sila la e le tūto tasi ai uma mea na lau mai ai misia nea ne sisia e tanga mai ne tātou te ai a lea na avelea avel toa Samoa a le wa a le tanga mai lea na a ngia i lunga ta uai lea toa Samoa o ai e toa Samoa Yoi mea lea lau manu Samoa lau taito o fito o manu Samoa le toa Samoa ma le tele o ta'alonga Samoa o ai le toa Samoa Yoi sisia e lea tanga vai lea le fua lea Yoi fua lea o le tanga vai pe o na watu Lau tanga vai le na te mita ai e fu o sa o tonga le fam na tuina luna ono se furu tau sanga ave che ia uria le tau sang fu ya le na Samoa sama tu alalo a spo kalame fu i nei tu la le fiafi a la fu sa fa funga mai i sa matau fai atu ya la fu se upu ya ave malu i fali lo to finalo ele atoa o mātou liu wa pe o leo ele fu se tautai e poto ele ai se se lau na atu iam a fai wasasi sa mafa mtalanga a se upu ia le ai o le ngana atu sao ia lafo nu le ai na mataltonu ia na o le atua e ala mai ai le wha manianga me lea se mat le atu nu ia o le neitu la ia o lea matuai se wha mtalanga ia e meise le whainga malo, ia lau fionga tamai tai pāle mia, ia e meise o le sui pāle mia, fon whetalai, ia le mamalu o le kapeneta, alo pelo tū sa. Lea la uma tau sanga, mai le pepe o le manu malo, ne pepe o ke wisi mas. Alo pele o le atua, Yesu lea, pai mou tau tai ala, au tu te fefe ai, ne o tātou wa ai, wa le tu e sao. Nei, ma mata on fa tau talangia. Ma ua tātou wa ai le ata mai o manu. Tau sang fou, sopo so tau sui fua aso mātou wola. Tātou walo pea i le foe. Tātou apa foe pea. Ma tai ala e peon tu la i Yesu. I lunga o le sami. Ia e meise o le va. E wha manu ai. Ia peau. Ia maua le to file mu na o fiona tamai tai palmia ia manuia tele manu tele ina ia lau tai inga mai au te fefe o lo iai pe le tua fai mai le upu pe on fai mai e te savali i le vanu o le ata o le uti e te le fefe lava i se metas samuai o le maa au onanga na nei tu la ma fa pe nei atuai fiona i le tai fono o i le Fatonu, ia, ne sunga ia, tula epa whaftai li o sua, ia, mai se foi o se au ona, ia, malwhalitua, ia, soli o lale sua, ia, ma lo nei tangata, ma te whapene atuai, tau papa ftiti masina nei, whatofa, soifua Samoa. Longo o kuisi masi, edi tau alpini, ia, whatofa tula ia lea, mai fele. Le laro langina fa tali
tauhani e kisi mai mawhaamanuia le kirisimasi le tua o whanau i le whale o manu onu i tau te lelena mo o e mau tau taia e ia i le tau sanga po le whaasino mangama mo i tatou manu ia le kirisimasi ma le tau sanga po Tawanunga ole ni tausanga o Yesu ole pepe la fola fola ia ia maleluia le tamaleana paloia elona ua le malo o ia foi ole mesia le mea lo fasili la valena mo e maui le nei tausanga o Yesu o le pepe la fola fola le tua ua whanau i le whale o manu o lugi tau te lelena ia e ia i le tau sanga fo le whaasino mai